Үүммүт күн үтүөнү түстээтин, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин. Үтүө сарсыарданнан, Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһиттэрэр компания каналыгар Саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ыра санааҕыт ырыа буоллун, үтүө санаалар кэпсээн буоллуннар диэн туран, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн өссө биирдэ биһиги саҕалыырбытын көҥүллээн. Эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. 9 чааска диэри эһигини кытта бу аһаҕас эфиргэ бииргэ буолуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит, харыс сиэҥит халбарыйбакка биһитини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Өссө биир үлэ үөрэх күнэ саҕаланна. Үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга, итин үлэһиттэргэ үчүгэй таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бүгүн ахсынньы 6 күнэ буолар, оптуорунньук күн. Онон эмиэ дьаттан хаҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтин күнүн олус үчүгэйдик, таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги эфирбитигэр интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара, саҥа сюжеттары көрүөхпүт, уонна биллэн турар республика сүрүн сонуннара уонна халлаан туруга баар буолуоҕа. Онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34-35, күнүһүн 23-29 градус тымныы, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 28-40, күнүһүн 26-31, соҕуруу улуустарга 21-22, күнүһүн 16, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 22-26, күнүһүн 20-24, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 36-40, күнүһүн 27-28, арҕаа улуустарга 15-22, күнүһүн 11-17, Аламандир улуустарыгар 22-49, күнүһүн 22-46, Дьааҥыга 31-40, күнүһүн 27-31, хотугулуу арҕаа улуустарга 24-27, күнүһүн 20-26 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 34-36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ахсынньы айы ыйа саҕаланна. Бүгүн эппиппит курдук, ахсынньы алтыс күнэ оптуорунньук буолар. Бүгүн таһырдьа биллэ сылыйбыт, онон оттон күндү көрөөччүлэр эһиги оттон ону ол диэбэккэҕит халыннык, сылаастык, ичигэстик таннан бараарыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон Марын этин аһарбыппыт курдук биһиги эфирбитигэр республика сүрүн сонуннарын биир бастакыннан эһиги көрүөххүтүн, билиэххитин сөп. Онон бу түгэҥҥэ республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ, тылы кэллиэгэлэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Массыыналаахтар тимир көлөлөрүн төһө сөпкө туруорбуттарын хонтуруоллуур «Дозор» диэн мобильнай комплекс үлэтин салҕыыр. Бу тэрил көҥүллэммэтэх сиргэ тохтуур, массыынаны хаалларар суоппардары бэлиэтиир аналлаах. Бу «Дозор» диэн аппараты иилинэ сылдьар анал массыына саҥа хайысханан, чуолаан Труда уулуссанан уонна аэропорт эҥэр айанныыр буолуо. Комплекс буоллаҕына кинини уже нарушение курдук көрөр. Ол нарушение буоллаҕына биһиэхэ манна центр обработки кэлэр. Онно оператордар буоллаҕына кинини көрөннөр обработкалыыллар, автоматически көрөннөр уонна тугун көрөннөр. Дальше буоллаҕына кини ол материал буоллаҕына центр автоматической фиксации ГИБДД барар ол информация. Ол барбытын кэннэ онно эмиэ сотрудниктар, инспектордар эмиэ көрөллөр. Уонна сурук, постановление таһааран бараннар хаһаайыҥҥа суругунан ыыталлар. Инженернэй программаны оҥорон таһаарыы омук сиригэр оҥоһуллубуту солбуйар ньыма биир көрүҥэ диэххэ сөп. Аркон компания ирбэт тоҥ условиятыгар тутуллар дьиэ акылаатын бырайыактаан таһаарар Frost диэн программаны үлэлэтэр. Стартабы инженерно-техническэй хайысхалаах үрдүк үөрэх выпускниктара Тимур Назаров уонна Василий Бочуров тобулан таһаарбыттар. Бу хоту сиргэ тутуу уопутун уонна үөрүйэҕин туһанан, климаты учуоттаан, аныгы ааҕар суоттуур ньыма буолар. Ити түмүгэр бырайыактыыр, тутар тэрилтэлэр хас да кыһалҕаны тэҥинэн быһаарар кыахтаналлар. Бириэмэни сүүйэллэр, үбү харчыны кэмчилииллэр. Программаны Саха сирин эрэ буолбакка, дойду атын регионнара эмиэ интэриэһиргээтилэр. Билиҥҥи бириэмэ улаана программатынан элбэх проектная организация туттаһыджар. Ол туһугар госэкспертиза эмиэ биһи программатын туттар проекттары бэрбикелеригэр. Билигин буллаҕына биһи Өссө Саха сирин таһымыгар тахаммыт Башкортостан Республикатын таһыджар проектная организация программабыт атылааппыт. Ирбэт тоҥ сир бар сиригэр була тутуллар биһи программабыт уопсайынан. Онна Саха сиригэр эрэ буолбакка атын атын районнарга эмиэ тутуллуон сөп. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин тэрилтэлэригэр үлэ чааһын кэмигэр эти-хааны чэбдигирдэр гимнастиканы киллэрбиттэрэ. Бу хамсааһыны спорт министиэристибэтэ иилээн-саҕалаан, тустаах докумуону бигэргэтэн, анал эрчиллиилэри киллэрэн бигэргэппитэ. Хонтуора үлэһитэ көмпүүтэр иннигэр олорон түргэнник сылайар, онтон сылтаан үлэ да харгыстанар, доруобуйа да мөлтүүр. Маныаха күҥҥэ иккитэ 5 мүнүүтэ сэрээккэлээтэххэ, эрчилиннэххэ, доруобуйаҕа да туһалаах, үлэ да таһаарыылаах буолар. Күн бүгүн бу ыҥырыыны республика үрдүнэн уонтан тахса тыһыынча үлэһит ылынан күннэтэ сэрээккэлиир. Санатан эттэххэ, спорт министерствотын сайтыгар гимнастиканы сөпкө оҥорор видео сыһыарыы баар. Ону көрөн үтүктэн эрчиллиэххэ сөп. Сыала соруга диэн буллана бу үлэлии олорор бииргэ үлэлиир дьоннорбутугар атын хайысханан үлэлиир дьоннорго барыларыгар киирэн турар. Бу маныынан буллана күҥҥэ сүрүннээн иккитэ ыытыахтаахтар. Аха, ол курдук үлэлии олороннор тахсаннар, илдэр миэстэлэр тураннар 5 мүнүүтэ бэйэлэрин чэпчигирдэр гимнастиканы дьарыктаныахтаахтар. Режиссер Степан Бурнашов биһиги кыһыммыт диэн киинэтэ Тываҕа ыытыллыбыт буддист киинэтин бэстибээлигэр бастыҥ режиссер диэн анал аат ылла. Бастакытын ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы буддист киинэтин бэстибээлигэр уопсайа 18 үлэ Россияттан, Кыргызстантан, Норвегияттан киирбит. Степан Бурнашов биһиги кыһыммыт киинэтигэр ыал дьон олоҕо көстөр. Итиэннэ эр киһи уонна дьахтар сыһыанын тула салаллар. Оттон буддист киинэтин бэстибээлигэр муҥутуур кыайыылааҕынан Кыргызстан режиссердара «Дорога в Эдем» диэн айымньыларынан буоллулар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар сахалыы сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон дьон сэргэ гороскобу хассыр да уһуктан баран күннэрин этэҥҥэ атаараарылар олус күүтэллэр, көһүтэллэр. Биһиэхэ манна батсаабынан даҕаны ыыталар оччулар гороскобу хаһан биллэрэҕитий диэннэр. Онон эһиэхэ наан күндү көрөөччүлэрбитигэр гороскоп. Хой, бүгүн барыҥ оруохтаах дьыалаҕар сорунуулаахтык ылыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһугар былааннан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, ардыгар улахан кыһамньыны уурбакка эрэ үгүһү ситиһиэххэ сөп. Бүгүн оннук күн үүммүт. Ол эрээри маннык балаһыанньаҕа үөрэнимэ бу быстах кэмҥэ. Игирэлэр, эйигин үчүгэйдик билбэт дьон бэрт эйэҕэстик сыһыаннаһыаҕа. Оттон чугастык билэр киһиҥ сыһыана тымныйбыт. Ол төрүөтэ бэйэҕэр. Араак, бүгүн тугу эрэ саҥаны күүтүллүбэтэҕи баҕарар буоллаххына, рестораҥҥа тиийэн ураты бүлүүдэни сакаастаа. Бу саамай судургу итиэннэ чэпчэки ньыма буолуоҕа. Хахай, бу күн тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны толору хонтуруоллуур кыаҕыҥ суох, туораттан көмө киирдэҕинэ аккаастаныма. Кыыс, бүгүн кыратык төбөҕүн үлэлэт, оччоҕуна ат үрдүгэр буолуоҥ, хайа хайысхаҕа өйгүн сынньаргын тобулуоххун эрэ наада. Ыйааһын, күнүҥ тулаҕар баары одуулууртан саҕаланыа итиэннэ көхтөөх үлэнэн түмүктэниэ. Айар дьоҕуруҥ, сытыы толкуйуҥ көмөлөөх буолуо. Скорпион, сүүрэр-көтөр, хамнанар, олоххо көхтөөх буолар кэм уолдьаспыт. Бары саҥа этиилэргэ сөбүлэһэн ис, аккаастанар түгэҥҥэр кэлин кэмсиммэт туһунан санаа. Охчут, бүгүн олорор сиргэр кыараҕас курдук буолсу. Баҕар бу сымнаҕас миэстэҕиттэн халбарыйаргар төрүөт буолуо. Толкуйдаабыккын ылсан ис. Чубуку, бу күн тус толкуйгун, санааларгын кытары доҕордос. Дьиссипилиинэлээх буоллаххына күнүҥ ситиһиилээхтик түмүктэниэ. Күрүлгэн, биир сиргэ таба олорбоккун, кыра аайы сүүрэкэлээн сэниэҕин барыаххын сөп. Саҥа дьыаланы тус кыаххын көрөҥҥүн ылыс. Балыктар, бүгүн үгүс оҥоһуллуохтаах дьыалаҕа кыаҕын тиийимиэн сөп. Баҕарбат да буоллаххына, бэйэҕин кыана тутун, оччотугар хайа баҕарар үлэни үмүрүтүөҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө истэлэр оҕут. Ото биһиги бүгүн осколоннуун бу өрөспүүбүлүкэҕэ даҕаны аан дойду үрдүгэр туох сонун баарын бастакынан билэн кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Бу күннэргэ чысхаан кыһын баарын биллэрдэ. Ол курдук Өймөкөөн улууһугар бу күннэргэ олус тымныы күннэр буоллулар. Өрөбүлтэн саҕалаан 60 градус буолан оскуола оҕолоро бастакыттан 11 кылааска диэри үөрэммэккэ олороллор. Онон актированнай күннэри биллэрдилэр. Өймөкөөн улууһун бассаап бөлөхтөрүгэр 60 градуска чугаһыыр, сүрүннээн биэһэнаҕыс 60 градуһу көрдөрөр. Тымныыны бигэргэтэр хаартыскалар бу маннык батсаап бөлөхтөрүгэр тарҕаннылар. Нэдиэлэ анараа өттүгэр сүүрбэ 30 эрэ градустан тахса сылдьыбыта. Сэтинньи ый сылааһыттан кыһыммыт кэлимээри кынна дуу дии сырыттахпытына, дьэ баарбын ахтыбыт кыһыҥҥыт диэн соһуччу тымныытта диэн социальнай ситим бөлөҕүгэр олохтоохтор үллэстэллэр. Тыы, отон эппиккэ диэри дьиҥнээх саха кыһына маннык буолар буллаҕа дии. Оннук эдьэ кыһыммыт аха ахсааннаах ахсынньы ыйбыт аам-даам тымныыта дьэ биллэн эрэр, тымныйан эрэр. Сөп. Онтон ахсынньы төрдүс күнүгэр Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев үрдүк наҕарааданы ылла. Московскай уонна бүтүн Арассыыйатааҕы Сибэтиэй Патриарх Кирилл Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаевы Нуучча православнай дьиэтин Албан аат уонна чиэс диэн бастакы степеннээх уордьанынан наҕараадалаата. Түгэнинэн туһанан ытык киһибитин бастакы президеммитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит маннык курдук наҕараадаҕытынан. Онтон билигин салгыы үһүс сонуммутугар киирэбит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги мистер Уиппи уонна Ванилла диэн үрүҥ табалары эһиэхэ көрдөрөбүт уонна билиһиннэрэбит. Кинилэр Великобритания дойдутугар олороллор эбит уонна сэдэхтик көстөр үрүҥ таба ахсааныгар киирсэллэр. Социальнай ситимҥэ улааппыттар диэн бэлиэтиилэр сотору кэминэн Санта Клаус ыстаадатыгар киирэн сири дойдуну кэрийэ, дьону-сэргэни, оҕолору үөрдэ бараары бэлэмнэнэ сылдьар диэн үгүс дьон суруйаллар. Кырдьык даҕаны саҥа дьылбыт күнтэн күн чугаһаатар чугаһаан иһэр бу курдук үрүҥ табалар, оттон сэдэхтик көстөр үрүҥ табалар тымныы, моруос оҕонньор доҕотторо буоланнар оттон биһигини сотору үөрдүөхтэрэ уонна аптаах-алыптаах түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ. Оннук. Онтон күн бэҕэһээ волонтер күнүн бэлиэтээбиппит, онно сыһыаннаах бу кэлэр сонун бар. Челябинскай областка ыт оҕолорун тимирдэ сатаабыттарын аһыныгас сүрэхтээх дьон булан быыһаабыттар. Бу түбэлтэ Садка диэн куоракка буолбут эбит. Ыттар хаһаайыннара үрэҕи туоруур муостаттан кинилэр бырахпыт эбит. Тимириэхтэрэ дии санаабыта хата кытаанах сиргэ түһэн ууга былдьамматахтар. Ыт оҕолорун быыһыырга үгүс киһи көмө илиитин ууммутун бэлиэтииллэр. Быыһыыр кэмнэригэр номнуо хамсаабат буолбуттар. Ол да буоллар волонтердар күүстэринэн суһал өҥөнү оҥороннор олохторун былаҕайтан быыһаабыттар. Ириэрэн баран олохтоох приютка илдьибиттэр, билигин ыттар туруктара үчүгэй диэн бэлиэтииллэр. Дьэ маннык курдук аһыныгас сүрэхтээх дьон баара киһи сүргэтин көтөҕөр уонна өрүү да маннык бу холобуру ылынаммыт бары аһыныгас сүрэхтээх буолуохха салгыы кылгас тохтобулга барабыт көрсүөхпүт. Турукпут тубустун санаабыт саргылаах буоллун күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриибитин иннин диэки айаннатабыт уонна эһигини биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Андрей Иванович Притузов аатынан Уулаах Аан орто оскуолата быйыл 125 саастаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Сыл устата араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар, үөрэнээччилэр үгүс ситиһиилэннилэр. Үбүлүөйдээх дьоро күҥҥэ биһиги кэрэспэндьиэммит Николай Федоров ыалдьыттаата көрөбүт. Хаҥалас улууһун Уулаах Аан орто оскуолатын историята 1897 сыллаахтан саҕаланар. Быйыл номнуо 125 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Биир кылаастаах церковно-приходской оскуола быһыытынан арыллыбыта 1909 сылтан орто оскуола буолбута. Онтон 2006 сыллаахха бу үөрэх кыһата военно-патриотическай хайысхаҕа үрдүк ситиһиилэри көрдөрөн Вячеслав Анатольевич Штыров уурааҕынан Саха сириттэн бастакы боевой генерал Андрей Иванович Притузов аата иҥэриллибитэ. Билигин Уулаах Аан оскуолатыгар 36 педагог үлэлиир уонна 125 оҕо үөрэнэр. Оскуола үбүлүөйүнэн сибээстээн сыл устата араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу сыл устата биһиэхэ араас таһымнаах тэрээһиннэр аастылар. Улуус, улуус таһымнаах, республика таһымнаах. Улуус таһымыгар буоллаҕына уоланнар ааҕыылара, спортивнай күрэхтэр, научно-техническая олимпиада, шашечный турнир ыытылыннылар. Уонна республика таһымыгар буоллаҕына биһи тэрийэн ыыттыбыт Притузовские чтения диэн юбилейный республиканской научно-практической конференцияны. Үөрэнээччилэр үгүс ситиһиилэри дабайан оскуолаларын чиэһин аан дойду таһымыгар тиийэ көмүскүүллэр. Мин оҕолорум барыларыгар ситиһиилээхтэр, барыларыгар активнайдар. Бу научнай практическай конференцияга кытталлар. Биир үөрэнээччи быйыл Москваҕа баран Госдумаҕа доклад ааҕан лауреат буолан кэллэ. Замашиков Костя диэн. Онно спортсменнардаахпын, Саха сиригэр, Россияҕа биллэр мастардыһыы кыстаахпыт Кузьмина Андриана диэн. Онно барытыгар дэгиттэр талааннаах олордоохпун. Улуустааҕы уонна республикатааҕы «Шаг в будущее» научно-практическай конференция кыайыылааҕа уонна Арассыыйатааҕы «Юные техники и изобретатели» күрэх лауреата, тохсус кылаас үөрэнээччитэ Константин ураты технология бырайыагын толкуйдаан олоххо киллэрэр былааннаах. Бэйэм проект оҥорбутум. Разработка модели робота-дезинфектора диэн ааттаабытым. Ол проекпын буоллаҕына сыл анараа өттүгэр саҕалааммын бу оҥорон бүтэрбитим. Уже саҕалаатыбыт, дьиҥнээҕи оҥорон. Моделим буоллаҕына корпустан турар, каркастан турар, программата эмиэ иһин ыарахан оҕус программата. Үгүс дьоҥҥо бу дьиҥнээх бырааһынньык күнэ буолла. Биир паартаҕа олорон үөрэммит оҕолорун кытта көрсөн, ыалдьыттар олус астыннылар. Ол курдук, 1971 сыллаахха аҕыс кылаастаах оскуоланы бүтэрбиттэр ааспыты оскуола кэрэ кэмнэрин санаан ахтан аастылар. Синие ночи, мы пионеры, дети рабочих, близится эра светлых годов, клич пионеров всегда будь готов. Сквер выпускников диэни тутан саҕалаан бэлэхтээтибит оскуолабытыгар. Онно туох мас олортубут, күрүөлээтибит, уонна анаһаас өссө сибэккиин олордон дальше үлэбитин салгыахпыт диэн. Эһиги бэлэх оччоҕуна бэйэ-бэйэҕитин кытары систиэмҥитин быспакка билсэ көрсө сылдьаҕыт. Аа, билсэ көрсө куруук маннык тохтуу сылдьабыт. Тон көмөлөсүһэ сылдьабыт, ыарахан да кэмнэрбитигэр, үчүгэй кэмнэрбитигэр да өйөнсө сылдьабыт куруук бииргэ. Бу курдук 1971 сыллаах выпуск номнуо биоһун сыл устата бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, ситимнэрин быспакка алтыһан сылдьаллар. Үөрэнээччилэр оскуоланы бүтэрэн бараллар, оттон үөрэх кыһата хаалар уонна хас күн ахсын сайда, тупса турар. Кыралыын да улаханныын үөрэнээччилэр араас тэрээһиннэргэ кыттан оскуолаларын ааттата турдахтара. Билиини ылбыт тапталлаах оскуолаҕар өссө да төннөн кэлэ туруох курдуккун. Николай Федоров, Арсен Степанов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Дьокуускай. Андрей Притузов Уулаах Аан орто оскуолатыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин саҥа күн биэрии аатыттан тириэрдэбит. Оту күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги исиниричтэргитин, сонуннаргытын оннуттан бүгүҥҥү күннээххэ төрөөбүт күннээх бэлиэлээх дьоҥҥутугар, чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин суруйа олороорун бириэмэ көһүттэҕинэ биһиги ааҕыахпыт. Билигин Уус Алдан улууһугар тиийэбит. Ол курдук киинтэн ыраах суол-иис мөлтөх диэбэккэ төрөөбүт дойдуларыгар силис мутук тардан аныгылыы оҥостон олорор эдэр дьон тыа сирин инникитэ буолаллар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Байаҕантай нэһилиэгин эдэр ыала Роман Вероника Готовцевтар 2016 сыллаахха «Молодая семья» диэн республиканскай программаҕа хапсан дьиэлэрин салгыы ситэрэн туттубуттара, толору хааччыллыыны киллэрбиттэрэ. Үс оҕолоох ыал оҕолорун кыраларыттан үлэ үөрүйэхтэригэр сыһыараллар. Оҕолор оттоһоллор, ньирэй аһаталлар, сир астаһаллар. Дьиэлэрин таһыгар куруолуктарын, кууруссаларын аһаталлар, оҕуруоттарын, сибэккилэрин көрөллөр. Оскуола пришкольнай учаастагын лааҕырыгар эмиэ сылдьаллар. Олоххо көхтөөх ыал араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Готовцевтар инники былааннара элбэх. Бу дьиэ ис өттүгэр баар оһуордары, ити оҥоһуктарга трафарет оҥорон биэрэбин. Ону кини мин идеябын воплощайдаан үчүгэй баайтыккынан ровно бэйэм задумкабын хайыыр оҥорон таһаарар. Бэйэм дьиэ иһигэр буоланна былааным элбэх дьигинэн бу сибэкки сибэккинэн дьарыгырабын уопсайынан бэйэм ону бу комнатнай үүнээлэрбин элбэтэр санаа баар уоннуттан ол онно оранжерея курдук оҥоруохтаатым. Кыыспын кытта элбэх конкурстарга кыттабыт. Роман кимтэн да үөрэммэккэ тимиринэн уһанан барыны бары оҥорор. Бу дьарыгар киниэхэ түөрт сыллааҕыта социальнай управлениеҕа бизнес-бырайыак көмүскээн, 100 тыһыынчаны ылан туттар инструменнарын булуммута төһүү буолбута. Мындыр уус куһаҕан суолга-иискэ иҥнибэккэ сылдьар квадроциклы айан оҥорбута. ОИ 25 бу көлүөһэлэри обдиркалаабытым. Түөрт штука. Онно бу Урал мотоцикл. Моторуттан бу барыта Нива коробката, Нива раздатката, Нива муоха, онно бу Урал матайыкыттан бу бүддьүк устубут оҥорбутун. Тандаҕа соҕотох уу баһар массыынатынан Арамаан нэһилиэнньэҕэ улахан наадалаах өҥөнү оҥорор. Дьэн таһыгар ити кэргэмминээн иккиэн сүбэлэһэммит, хайаммыт. Аны балаан туттубут киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Үчүгэй кырыһыабай тупсаҕай көстүүлээх балаҕан оҥостубут киһи диэн. Бу курдук Готовцевтар олохтоохтук оҥостон, кэскиллээхтик дьаһанан, аймахтарын, дьоннорун кытта биир сүбэнэн олороллор. Дьэ бу курдук Уус Алдан улууһугар Готовцевтар дьиэ кэргэҥҥэ биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьыттаан кэллилэр уонна түгэнинэн туһанан Готовцевтарга итии эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барабыт. Зима начинается с Якутии фестивале чэрчитинэн «Вкус Якутии» диэн саха төрүт аһынан ыкылыы тириэрдэр гастрофестиваль түмүктэннэ. Манна Дьокуускай куорат аҕыс бастыҥ рестораннара кытыннылар. Итиэннэ шеф-повардар саха төрүт продукциятыттан бүлүүдэлэри ураты минньигэстик астааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Кыайыылаахтар ааттара номнуо билиннэ, салгыы кэлэр сюжеттан толору билсэбит. Сахалыы сандалыны тардар Саха сирин амтана гастрофестиваль үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Тоҥ, итии уонна минньигэс бүлүүдэлэри астааһыҥҥа киин куорат бастыҥ рестораннара, шеф-повардара, итиэннэ эдэр кэскиллээх асчыттар кытыннылар. Ас минньигэс амтаныттан кэрэ көстүүтүттэн ураты, бүлүүдэни ресторан ыалдьытыгар уратытык тириэрдии эмиэ сыаналанна. Биһиги дойдубут президент Владимир Владимирович Путин биһи бу төбөбүт иһигэр, биһи санаабытыгар улахан тектоническай уларыйыылар киллэртэлэр. Биһи кимнээхпитий уонна биһи россияниннар туу уратылаахпытый аан дойдуттан, ол этин бэйэбит испитин көрүнүөххэйин диэн. Ол онтукабыт аспытыттан эмиэ хаҕаланар. Биһи ханнык баар холобура атын дойдуга холобура биир эмит блюданы ыллахпытына ити холобура туох буоллун, суши буоллун. Ханнык дойдутун сразу билэбит. Том-ям эмиэ ханнык дойдуттан илэрин эмиэ билэбит. Ол курдук биһи бэйэбит хас биирдии регион тус-туспа миэнник көрдөрөр. Бу биһиги бу саха сириттэн сылдьар ас, бу саха сирин амтана диэн бу теманнан барыахайын диэн бу быйылгы «Вкус Якутии» тема оннук этэ. Сөптөөх этии. Кырдьык биһиги бэйэбит дойдубутун таптыыр таптааһыммыт, убаастабылбыт бу аспытыттан, күннээҕи олохпутуттан, сиэрбитин-туорбутун илдьэ сылдьарбыттан тутулуктаах. Махтал ресторан эдэр асчыта Алексей Федоров үлэлээбитэ иккис сылыгар барбыт. Идэтинэн автомеханик эбит. Ол эрээри сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгын талан бэйэтин ас эйгэтигэр булан, дьоҕурун чочуйа сылдьар эдэр талаан буолар. Алексей астааһыҥҥа инновация итиэнэ саҥа технологиялары туттуутун иһин Москва куоракка анал стажировкаҕа барар путевканы ылла. Рестораммытыр адох айбыппыт сет из 14 блюд, это, ну, как дегустационный сет буолар. Ну, она, ну, сам фестиваль, конечно, эппиэтинэстээх тох. Для меня это впервые. Ну, для меня важный день это. Дальше үөрэнэн дальше и больше будет. Күрэх саамай эдэр кыттааччыта 17 саастаах Изабелла Андреева буолла. Изабелла 12 сааһыттан ресторан эйгэтигэр үлэлиир, билигин номнуо орто дойду ресторан биир элбэҕи эрэннэрэр асчыта буолар. Күрэххэ икки улахан сет астаан кытынна. Эт сетыгар тартар из оленины с кедровыми орехами, салат с уткой и дольками апельсина. А на горячее жеребятина со свекольным соусом баар этэ и с ажурной вафлей. Десертыгар күөрчэх баар этэ, күөрчэх в карамели, шар курдук туохтаах, формалаах. Онна, ну, сииллэригэр ложканан саайыахтаахтар, онтон күөрчэх тахсар. Икки сеты толкуйдуурга элбэх соҕус время надо, но миэхэ кыратык тиийбэтэҕэ времям. Өссө биир неделя курдук баар эбитэ буоллар, өссө үчүгэйдик оҥоруом этэ. Конкурс научил меня как-то выходить из зоны комфорта. Тохсус төгүлүн ыытыллыбыт гастрофестивальга уопсайа аҕыс ресторан бастыҥ бүлүүдэлэри астаан көрдөрдүлэр. Дегустациялыыр сет бастыҥ презентацията, ураты ырысыап, аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ төрүт үгэһи тутуһуу иһин бастыҥ сервис уонна көрүү-истии курдук анал ааттары ыллылар. Оттон Гран-при үрдүк аатын Махтал саха төрүт аһын ресторана сүктэ. Биһи дьиннэҕинэн наһаа астынабыт маннык конкурс биһиэхэ буоларын республикаҕа. То диэтэххинэ бу дьиннэҕинэн пропаганда республики буоллаҕа дии. Ыалдьыттар кэлэллэр, уонна маннык фестивалларга республика туһунан билэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо баар дойдулары, холобура Японияны, Италияны ким даҕаны Япония сылдьыбатаҕа, но бары сушины билэллэр. Италия сылдьыбатах дьоннор пиццаны тугу билэллэр. А дьиннээҕинэн маннык фестивалынан биһи бэйэбит дойдубутун пропагандалыыбыт. Олус үчүгэй күннэр аастылар Хаха сиригэр диэххэ холура бу биһи местный бэйэбит ынахпыт этин, сылгыбыт этин, булпут этин хайдах гынан биһи киллэриэхпин сөбүй бу ресторан рестораҥҥа диэн. Ол темаҕа улахан баайтык улахан баайтык буолту киирсии барда. Шеф-повар кэлии шефтэр бааллар, эдэр хаҥа таххар звездалар бааллар, үчүгэй бааты бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Саха сирин ыраас, бары өттүнэн экологическай продукцията төрүт рестораннартан кыым ылан, маннык фестиваллартан кынат анньынан, дойду рестораннарыгар Саха сирин минньигэс амтана тиийэ туруохтун. Дая Барашкова, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Дьокуускай. Тыы, дьэ бу курдук биһиги Сахабыт сирин асчыттара бэйэлэрин бу бастыҥтан бастыҥ бүлүүдэлэрин астааннар дьүүллүүр сүбэҕэ көрдөрдүлэр уонна кыайыылаахтар номнуо билиннилэр кыайыылаахтарга эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги кэрэспэндьиэммитигэр махтанабыт Дая Барашковаҕа маннык курдук сырдаппытыгар. Араас ас баарын дэлэйин биллибитти. Оннук ээ. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин сырдатабыт. Ол курдук Владимир Колтовской 65 сааһыгар анаан Кини айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит, ырыалаах тойуктаах сырда буолуоҕа. Ону тэҥэ биэриибит бүтэһик чааһыгар Сандра Жегусова ыалдьыттыаҕа. Кини бу кыһыҥҥы кэмҥэ баттахпытын хайдах көрөбүтүй, истэбитий, онно балтахпытыгар болҕомто ууруохтаахпыт. Сүрэхпинэн кууһабын акция туһунан кэпсэтиэхпит бэрт сотору кэминэн итиэннэ Саха сирэ бу Арассыыйаҕа сүрүн креативнай эрэгийиэнинэн ааттаммыта дии. Ол туһунан эмиэ бүгүн кэпсэтэн ааһыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһигини бииргэ булуҥ. Аны бу түгэҥҥэ реклама. Сырдыгы саҕар үтүө күнүнэн, үтүө сарсыатынан диэбит эһиэхэ биһиги эрэллээх күндү көрөөччүлэрбитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу кобарыгытыгар ааттаах настроениены баҕарабыт, онтон мин Ньургуйааныттан ыйытыылаахпын. Эн бу холобура үлэҕэр сылдьан, бу куоракка сылдьан, холобура ыраах тэйэ сылдьаҥҥын биһиги ханаалбытын хайдах көрөөччүгүнүй? Оо, мин отто биһиги ханаалбыт НВК ханаала дьиэбитигэр олох сарсыардаттан хара киэһэҥҥэ диэри көстө турар, фонда курдук турар, оҕолор кытары көрөллөр һэп, мультик оннугар бу ханаалбыт холбонон баран турар, онтон ыраах тэйэн сырыттахпына бу сыһыарыы нөҥүө НВК Саха диэн сыһыарыыбыт нөҥүө хайаатар даҕаны көрөбүт. Оннук эмин эмиэ оннук көрөбүн. Маннык курдук олус үчүгэй сыһыарыы баар НВК Саха диэн бу бэйэҕитигэр хачайдаан ылыаххытын сөп. Бу платформаларга бар, бу манна программа бар. Программаны ханатан этиэххэ эрэ бу биэриилэрбитин. Аха, биһиги ханаалбытыгар бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох биэрии тахсыаҕа. Манна бары билэргит курдук дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Ону тэҥэ 11 час 30 мүнүүтэҕэ бу Дьокуускай биэрии баар буолуоҕа. Манна редактордар Карина, Карина Семенова уонна Елизавета Прокопьева олус үчүгэй биэриини бэлэмнииллэр. Ону тэҥэ 12 час 20 мүнүүтэҕэ аһаҕас эпииргэ Эйгэ биэриини көтүтүмэҥ. Бүгүҥҥү Эйгэ биэриигэ идэни сөпкө талыы, ол эбэтэр профориентация туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Труд Арктика хотугу улуустарга сырыытын туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Бу Арктическай судаарыстыбыннай култуура институтун үлэһитин хамнаһын туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Маны курдук биһиги ханаалбытыгар эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ. Ону то күндү көрөөччүлэрбит төһө кыалларынан киэһээҥҥи диэри биһитин кытта бииргэ буоларын, ону тэҥэттэн бары киэһэ дьон-сэргэ үгүс киһи сериаллары көрөн саҕалаата. Сериалларбыт дьэ билигин олус тыыннаах чааһыгар кэллибит. Бүгүн өссө киэһэ туох буоларын салгыы көрүөх Бүт аҕыс аҥаар чаас кэнниттэн бу сонуннар кэннилэриттэн киэһэ сериалы 9 чааска көтүппэккэ көрүөхпүтэн көрдүн да Тумарык сериал. Тумарык сериалы оттон көрөн иһэммин хороҕор били көтүтэн иһин кэбиһэбин ол да болор таһанаабын түһэрбэппин. Оннук ээ манна олус сытыы проблемалар көстөллөр. Бу билиҥҥи олоххо, аныгы олоххо бу эр дьоннор уонна дьахтар сыһыаныгар олус туһалаах уонна то кимиэхэ эрэ баҕар бу сериал көмө буолуоҕа диэн социальнай проблемалаах олус үчүгэй Тумарык диэн сериалы көрөөччүлэр эһиги санааҕытын эмиэ биһиэхэ суруйуоххутун сөп WhatsApp нүөмэрбитигэр. Онон Оннук. Күндү көрөөччүлэр, онтон Көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, мин курдук көтүтэн кэбиспит дьоннор эмиэ бааргыт буолуо. Өрөбүллэргэ биһиги ханаалга бу сериаллары хатылыыллар, ону көтүппэккэ, онно көтүппүт буоллаххытына, ол серияны көрүөххүтүн сөп. Онтон салгыы бу түгэҥҥэ республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ, тылы биир идэлээхтэр битигэр биэрэбит. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Өлүөхүмэ улууһун Чапаев сэлиэнньэтигэр 1020 киловатт кыамталаах саҥа дизель станциятын арыйдылар. Саҥа үлэҕэ киирбит эбийиэккэ биэс дизель генераторын кэккэлэппиттэр. Итиэннэ станция харгыһа суох үлэлиирин туһугар наадалаах оборудованиенан хааччыйбыттар. Киинтэн тэйиччи сытар нэһилиэккэ суолталаах эбийиэк үлэҕэ киирэн олохтоохтор абыраммыттар. Чуолаан маһы таҥастыыр урбаанньыттарга суолтата улахан. Үөрүүлээх арыллыыга республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин маҥнайгы солбуйааччы Дмитрий Садовников сылдьан, суолталаах эбийиэк кылгас кэм иһигэр хаачыстыбалаахтык тутуллубутун бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ биһиги бу сырыыбытыгар Оксана Саханерго ыҥырыытынан бу Чапаева нэһилиэгэр саҥа станция киирдэ. 1 мегаватта Билигин туһана турар мощная сүүстэн эрэ тахса киловатт, кыһыныгар 200-тэн тахса диэн буолар. Онуттан манан сиэттэрэн эттэххэ, бу станция мощнаһа тахса төгүлүсэ туттуллубакка турар. Онон бу станция үлэҕэ киирбитинэн биһиги үөрэбит. Онон энергетиктэргэ махтанабыт бу маннык үчүгэй үлэни ыыппыттарыгар. Орто анал үөрэх кыһаларыгар тус оҥорон таһаарар хайысханы кэҥэтэллэр. Ол курдук, Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникума кондитерскай сыахтаах уонна пекарнялаах. Үөрэтэр производственнай сирдэргэ устудьуоннар практикаларын ааһан, үлэһиттэри кытта араас бурдук аһы буһараллар. Кондитерскай сыахха ыйга 1600 минньигэс ас астанар. Оттон бэкээринэҕэ күҥҥэ 500 килиэби уонна 200 батону итиэннэ булочканы оҥороллор. Орто анал үөрэх кыһата маннык бэйэтэ оҥорон таһаарара көдьүүстээх. Бииринэн устудьуоннар идэлэрин ис дьиҥин билэллэр, иккиһинэн нэһилиэнньэҕэ сибиэһэй ас тарҕанар, ону тэҥэ киирбит дохуоттарынан икки мастарыскыайы тэриннилэр. Устудьуоннар уопсай дьиэлэрин өрөмүөннээтилэр. Пекарня үлэтин 1995 сыллаахха саҕалаабыта. Бастаан саҕалыырбытыгар биир эрэ көрүҥ килиэп оҥорор этибит. Онтон бу оборудование турбутун кэнниттэн 200 көрүҥ килиэп оҥоробут уонна батуммут эмиэ икки көрүҥ. Учебное заведение слободалар поставляйдыыбыт, медфудка поставляйдыыбыт, комбинат питания Сергейлээх поставляйдыыбыт. Талааннаах худуоһунньук Александра Бочкарева, Накентьева, Сууралдьыма аатырбыт атыыһыт меценат Николай Кривошапкин сырдык сэбэрэтин дьүһүйдэ. Атыыһыт мэтириэтин таһынан кини үлэтин туһунан түөрт хартыынаны суруйда. Николай Кривошапкин 1832 сыллаахха билиҥҥитэ Өймөкөөн улууһугар төрөөбүтэ. Улахан эргиэниттэн киллэрбит үбүн-харчытын үгүс өттүн норуокка анаабыта. Хас да оскуоланы үбүлээн туттарбыта. Таатта үрэҕи ааһар муостаны оҥотторбута, дьадаҥы ыал оҕолоругар стипендияны олохтообута. Черскэй чинчийэр экспедицияны түмүктэспитэ, онтон атын үлэ барбыта. Атыыһыт уонна меценат мэтириэтин сүрэхтиир көрсүһүү Ил Түмэҥҥэ буолан, Өймөкөөнтөн делегация кытынна. Биир портретка кини олоҕун киллэрбэккин сөп. Ол иһин буолла портретын кытта тэҥҥэ кини олоҕун көрдөрөр түөрт үлэни оҥордум. Бити былыр туохтуллар этэ таҥара үлэһит туохтарыгар маннык хобуллар игин оҥоһуллар этэ диэбэт да ол оннук курдук туохтааммын айанныырыгар игин үчүгэй буоллун онно дьоҕус буллун диэммин толкуйдаан таһаарбытым оннуттан олоҕун сүрүн кэрчиктэрин бу Черскэйи кытта көрсүһүүтүн хоту норуоттарга көмөлөһүүтүн оскуола туттарыытыгар үлэлээбит диэн Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр онтон маарыын этэн аһарбыппыт курдук бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар бүгүн сарсыарда биһиги устуудьуйабытыгар кэллилэр. Ол курдук ахсынньы аптаах кэм бука бары манна сөбүлэһэр буолуохтаахпыт чи. Баҕа санаа туолар түгэнин толору биэрэр биир ураты тэрээһин буолаар турар эбит биһиги Дьокуускай куораппытыгар. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук ахсынньы ахсыс күнүгэр Сэргэлээх уоттарыгар Сүрэхтэри арыйан диэн ааттаах Сүрэхпинэн кууһабын диэн бырайыак чэрчитинэн ыытыллар улахан инклюзивнай кэнсиэр буолаары турар. Онон сиэттэрэн биһиги ыалдьыттары ыҥырдыбыт, билсэбит, ол курдук. Истибэттэр Бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаларын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Ульяна Максимова. Үтүө сарсыарданан, Ульяна. Ону тэҥэ Анна Федорова, Прогноз акционернай уопсастыба толорооччу дириэктэрэ, Сүрэхпинэн куоһабын бырайыак ааптара буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү ыалдьыттарбыт, ыҥырыбытын ылан биһиэхэ ыалдьыты кэлбиттигэр эһиэхэ махтал буоллун. Дьэ, оннуттан бастатан туран бу үгүс киһи истээт даҕаны интэриэһиргээбит буолуохтаах бу Сүрэхпинэн кууһабын диэн бырайыак туһунан сырдатыҥ эрэ. Бу хаһан тэриллибитэй, кимнээх-кимнээх баалларый, уонна тугунан дьарыктанаҕытый? Махтал. Мин Үрүҥ көмүс хостуур компанията үлэлиибин. Акционерное общество «Прогноз» эппикитин курдук. Ону биһи хайын токуйдааммыт туох диэн баһаарыммыппыт. Доруобуйаланан хааччахтаах дьоннорго көмө буолуохха диэн, онно ыраас санаалаах дьоннору түмэн, биһиэхэ «Ангелы добра» диэн движениелаах итиһигэр. Онно дьоннорто ыйыттахпыт ким тугунан көмөлөһүөххүтүн хэбий, хайдах туох мероприятие оҥоруохпутун хэбиин диэн. Онтукпут бээбит даҕаны наһаа долгуйуулаахтык өйдөөбүппүт. Неделя аайы мероприятие бөҕө хатаан оҥорор кыахтаах эбиппит. Дьоннор бэйэлэрин баҕаларынан араас мастер-класстары, семинардары ыытыахтарын баҕарар эбиттэр. Онно онно то есть ол доруобуйанан хааччахтаах дьоннорго оҥоробут. Онно неделя аайы смарт библиотека ол эмиэ биһи партнербут. Кииритэ босхо босхо экскурсия буолар. Дьоннорго баһаалыста көрүн хайдах эбитий истибэттин, хайдах эбитий көрбөттин, онно улуу Бу куорат олохтоохторугар да? Куорат олохтоохторугар вторникка, четверга уонна баскыһынньаҕа группаннан оскуола оҕолоро сылдьаллар, университет студеннара кэлэллэр, онно бары ким баҕалаах, баһаалыста хоруттарын, онно ол экскурсия сылдьын. Сөп. Онтон бу истибэттэр Арассыыйатааҕы уопсастыбаларын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ бу Ульяна Павловна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор. Онто бу ыкса сибээстэһэн үлэлии сылдьар буоллаххыт чэ? Бу үлэҕит туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ бу уопсастыбаҕа хайдах үлэлэр бара туралларый уонна бу хайдах сибээстэһэн үлэлии сылдьаҕытый? Махтанабын. Бу бииргэ кэлэн бэйэм оҕо баҕа санаабын, ыра санаабын эппитим Анна Александровнаҕа. Онно Анна Александровна көрөн ханаан хайых тэрийиэххин диэбиттэрэ. Диэбиппит ол сааһынан уже барбыта. Бу уже ахсынньы ахсыс күнүгэр киэһэ алта чаастан Сэргэлээх уоттары культура киинигэр сүрэхпин арыйабын диэн кэнсиэргэ ыҥырабыт. Бу кэнсиэргэ туох киэһэни кэргириэхтэрэ Саха сирин эстрадатын чаҕылхай сулустара Сахая Александр Бурнашов уонна Джида Адираре Николай Прокопьев, иллюзионист Дмитрий Колосов. Интэриэһинэй вот түгэннэрэ буоллаҕына доруобуйаны хаччахтаммыт дьоннор үҥкүлээккэнэн үҥкүлүөхтэрэ, жестовынан ырыалыахтара, чуумпуну истэр дьоннор ырыа-тойук дьиэрэйдиэ уонна модельердар бу үлэтин бэйэлэрин киририэхтэрэ. Оттон бэлэмнэнии төһө күүскэ бара турарый? Бэлэмнэнии буоллаҕына күн аайы репетициялыыллар. Онно ити бастаан связьтаһабыт. Онно у нас биир нэдиэлэ биирдэ ин круглый стол буолар. Онно кэпсэтэбит, сүбэһэбит, ин курдук үлэ бара турар. Эбиэхпин хэп хүс бүһөн киһи кыттар. Примерно оччо. Ан бастаан бу Ульяна Павловна этер буоллаа. Мин баҕаһана биһи куораппытыгар инник концерт тэрийэр үчүгэй баа буолуо этэ диэн. Доруобуйанан хааччахтаах дьоннор бэйэлэрин эмиэ улахан санаа тахсан. Оннук ээ. Аха, ол эстрада холустарын кытта бииргэ ыллаан-туойан дьоннорго бээлэрин үөрүүлэрин бэлэхтииллэрэ эбит олорун хачы буолуо диэн. Оннук ээ. Онно мин Эриэбин Хотугулуу-Илиннээх федеральный университетка. Баһаалыста декабка биир күн биэриэххит дуо? Оны олох чэпчэки баатык сөбүлэһэ истилэр. Ол кэннэ биһиги ол клич бараар буоллахпыт дии. Ким кыттыан баҕарарый диэн. Заявка элбэх баай этэ. Наһаа үчүгэй номердар олох бэлэмнии сылдьаллар. Оҕолор долгуйуулаах баайдык олох күн аайы аннык репортаж курдук ыыталлар, тугу бэлэмнэнэ сылдьалларын. Ити хартыскаҕа билигин бара турар диэн, например, де. Аха, ол иһин буллааны барыларын дьоннору барыларын ыҥырабыт, гаджеттаан баһаалыста кэлэн диэн. Ыраас санаалаах, мотив, ыраас мотивтаах концерт буолар. Бу Ульяна Павловна баҕа санаата буллаа дии. Онно ыраас оҕолор энергетикалара бары биһиги инньэ эстрада холустара да буоллун, атын да кыттааччылар буоллун, тэрийээччилэр да буоллун, биир даҕаны үп-харчы көрдөөбөккө тахсан бэлэхтиэхтэрэ. Уонна кэнсиэр хаамай уратыта диэн бу көрөөччүлэргэ анаан буор босхо буолар дии. Да, буор босхо. Дьэ, маны курдук олус сонун тэрээһин буолаары турар эбит. Уонна манна чуолкайдаан этэр булахха, бу оҕолор эрэ буолбакка араас саастаах дьон кыттыыны ылаллар дии. Араас саастаахтар. Ааха. Дьэ, олус үчүгэй. Маны курдук Ульяна Павловна, Анна Александровна бу сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Оттон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук билигин Баһылай Посельскай бэлэмнээбит сюжетын көрүөхпүт. Ньурба улууһугар 2027 сыллаахха Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньуулара буолуохтара. Манна бэлэмнэнии үлэ күргүөмнээхтик ыытылла турар. Бу ахсынньы бастакы иккис күннэригэр Саха Республикатын спортивнай оонньуулары тэрийэр кэмитиэтэ уонна физическэй культураҕа спортка министиэристибэтин бөлөҕө тэрийэн бу маны хамсааһыны бэлэмнии сылдьар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Ньурба улууһугар 2027 сыллаахха Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньуулара буолуохтара. Бэлэмнэнии үлэ күргүөмнээхтик барар. Ахсынньы бастакы уонна иккис күннэригэр Саха Республикатын спортивнай оонньуулары тэрийэр кэмитиэтэ уонна физическэй культура уонна спорка министиэристибэтин бөлөҕө тиийэн үлэлээтилэр. Үлэлиир бөлөхтөр спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии хаамыытын Сүлэ, Күндээдэ, Чаппанда бөһүөлэктэригэр тутуулар хайта баран иһэллэрин көрдүлэр-иһиттилэр. Бэлэмнэнии көхтөөхтүк саҕаламмыт. Тутуулар былааннара торумнаммыттар. Ньурба куоратыгар чэпчэки атлетикаҕа аналлаах сылаас манежтаах стадион, бассейннаах физкультурнай чэбдигирдэр комплекс, Сүлэ, Күндээдэ, Антоновка бөһүөлэктэригэр спортивнай комплекстар проектнай-сметнай документациялара бигэргэнэннэр, турар миэстэлэрэ чуолкайдаммыттар. Бу күһүн Ньурбатааҕы народнай театр үлэ киллэриллэн куораты киэргэтэр, Чаппандаҕа саҥа таас оскуола үөрүүлээхтик аһылынна, эбии оскуолалар, культура кииннэрэ тутуллуохтара. Бөһүөлэк иһинээҕи уулуссалар асфальтаныахтара, спорка уонна культураҕа баай үтүө үгэстэрдээх Ньурба улууһугар өр кэтэспит баҕа санаалара олоххо киллэриллэн эрэллэриттэн үөрэллэр. Оонньууларга бэлэмнэнии чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ тренердэрэ Көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерэ, аан дойду чемпиона Герман Контоев, республика чэпчэки атлетика сүрүн тренерэ, марафоҥҥа аан дойду кубогын кыайыылааҕа Василий Спиридонов, республика бокса оскуолатын директора Максим Куприянов, Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһын волейболга тренерэ Аркадий Ефремов маастар-кылаастары көрдөрдүлэр, сэминээрдэри ыыттылар, мини-футболга күрэхтэстилэр. Үчүгэй режим, дисциплина, фанатизм надо. Оччоҕуна туох барыта кэлиэҕэ. Хин биир бэйэлэрин курдук дьоннор тусталлар. Ол иһин үчүгэй туох наада. Сыл сорук туруоран, дьарыктанан, фанаттаан. Миэстэҕэ сылдьыылар түмүктэринэн спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии уонна ыытыы тэрийэр кэмитиэтин сүбэ мунньаҕар иһитиннэриилэр буоллулар, соруктар турдулар, ыйыылар-кэрдиилэр оҥоһулуннулар. Бу спортка, массовай физкультураҕа угуйуохтаахпытыттан маттаһа қаланар. Ол иһин ити биһиги төһө кыһыйарбыттан республика федеральнай үптэн уонна оройуон үптэн угаммыт дьоммутугар сэргэбитигэр бары көлүөнэҕэ наадалаах социальнай объектар туттарыахтаахпыт. Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларыгар республика бары улуустарыттан уонна оройуоннарыттан түмсэннэр спорт 15 көрүҥнэригэр күрэхтэһиэхтэрэ, 5000 кэриҥэ кыттааччы кэлиэҕэ. Ньурба улууһа төбөтүн үчүгэйитинэн көрдөрдө, спорка сүрдээх сыһыаннаах, үрдээх элбэх күүстээх үлэ ыытылла сылдьар эбит. Бу спорт оннуттан оҕо спорда сайдарыгар үрдээх элбэх үлэ ыытыллар. Биһиги бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр бүгүҥҥү мунньахха бу спорт общественнаан кытта көрсүһүү мунньаҕар. Оннуттан биһиги эмиэ бу Ньурба улууһугар хайдах үлэлииргэ Онно ханнык направлениеҕа салайтаран үлэлиирбитин биһиги эмиэ баҕа өттүбүтүн эттибит. Ньурбаҕа сөрүү түмүгүнэн оройуоҥҥа физическэй культураны уонна спорду сайыннарыыга Леонид Спиридонов уонна Алексей Иннокентьев 5 сыллаах болдьохтоох бииргэ үлэлэһэн сөбүлэһиитин түһэристилэр. Ньурба улууһа кэскиллээхтик сайдарыгар киэҥ олук уурулунна. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Ньурба, Дьокуускай. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриитин көрө истэ олороҕут. Бу чааска эһигитин кытта бииргэ баарбыт Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Биһиэхэ Орто Халыматтан олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түһэр. Ийэбит курдук саныыр эрэллээх эйэҕэс эдьиийбитин Дьокуускай куоракка олорор Орто Халыма бочуоттаах гражданинын, учууталлар учууталларын Слепцова Екатерина Петровнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Кытаанах доруобуйаны, уһун олоҕу баҕарабыт. Бииргэ төрөөбүттэрин уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрэ тапталбытын, махталбытын тиэрдэбит күндү киһибитигэр дииллэр Орто Халыматтан, Дьокуускайтан, Москубаттан уонна Мурманскай облаһыттан. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт уонна Екатерина Петровнаны эйигин үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Оннук маннык курдук эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp-тыгар ыыта турун күндү. Көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ биһиэхэ устуудьуйабытыгар ыалдьыт киирэн кэллэ. Бэрт соторутааҕыта бу Сахабыт сирэ Russian Creative Awards диэн бириэмийэҕэ Арассыыйа сүрүн креативнай эрэгийиэнэ диэн ааты ылан турар дии. Дьонно бу улахан хамаанда үлэтэ, бу сыала министиэристибэ сыралаах үлэтэ үлэтин түмүгүнэн маннык үрдүк наҕараадаҕа тигистибит. Уонна быйылгы сылга Саха Республикатын ыччат министиэристибэтэ Арассыыйа президенин граннарын пуондатын сүрүн дириэктэриттэн Илья Владимирович Чукалинтан махтал сурук тутта. Уонна дойдуга социальнай хабааннаах коммерческая суох тэриллиилэри өйүүр судаарыстыбаннай программанан алта бастыҥ регионнар ахсааннарыгар киирдэ. Дьэ бу кырдьык олус улахан ситиһии. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын ыччат министиэристибэтин гражданскай уопсастыба институттарын кытта бодоруһуу салаатын начальнига Мария Петрова ыалдьыты кэллэ. Үтүө хасырынан Мария, дьэ бу грант сүүбүккүтүнэн эһигини өссө биирдэ эҕэрдэлиибит уонна бу фонданы кытта үлэҕит туһунан сырдатара кылгастык. Ата фонд президентских грантов диэн бу Россия үрдүнээҕи Самай улахан фонд гражданское общество өйүүр. Быйыл бэһис сылын хайаата, бэһис юбилейнай сыла тэриллибитэ. Бу сыл тухарыттан биһиги общественниктарбыт, Саха сирин самай активнай дьоно бу Дальний Восток үрдүнэн самай активнайынан билэллэр. Сөп. Бастаан иһэбит барытыгар Хаамай элбэх заявканы Саха сирэ биэрэр. Онон былаана бу ааттаабыт туоххут наҕараадаҕыт барытыттан бар дьоммутугар ананар. Саха сирин дьонугар түгэнинэн туһанан активнай дьоммутугар, активистарбытыгар махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан фонд президентских грантов бу туох конкурсугар кыттаннар 160 мөлүйүөнү аҕалан тураллар бу бүтэһик үс сыл иһигэр. 221 проекка ыйан турар. Онон былааны бу фонданы кытта үлэбит олох ыкса барар. Онон бу Сахабыт сирин дьонугар өссө бу маннык ыһыктыбаккааҕыт, активнай туоххутун гражданскай позицияҕыт ман тутуһаҥыт үлэлээн диэн ыҥырабын. Онто бу фонд культурных инициатив диэн эмиэ биир интэриэһинэй күөн күрэс баар эбит. Бу конкурска кимнээх кыттыахтарын сөбүй, онно бу конкурсунан билиҥнэр? Бу фонд культурных инициатив диэн эмиэ президент граннара. Атына диэн холобура президентскай Граннартан атына диэн манна индивидуальный предпринимателлэр кыттыахтарын сөп. Онно холобура муниципальнай учреждениелар. Ол аата нэһилиэк туохтара кулууптара айан кыттыахтарын сөп. Манна интэриэһинэй креативный. Баҕалаах дьону кытта хайдах үлэ барарый? Баҕалаах дьону кытта биһиги оттон ыкса үлэлиибит. Холобура нэһилиэктэргэ эмиэ ресурсный центрдар арыллан эрэллэр, тэриллэн эрэллэр. Бу Ил Дархан гранын нөҥүө туох-хаччы үһүйэннэр бэйэлэрэ проект хайыллар. Ресурсный центр диэн проект суруйарга көмө оҥоһуллар сөп. Онон буллаҕына ол нэһилиэктээҕи ресурсный центрдарбыт нөҥүө барар, оннуттан бэйэбит министерство иһинэн эмиэ туох үөрэх ыытабыт, курсы повышения квалификации диэммит. Онон буллаҕына бу 14, 15, 16 чыһылаларга бу декабрьга эмиэ улахан үөрэхтээһини даарыһычабыт. Эмиэ улахан федеральный эксперттэр кэлиэхтээхтэр. Светлана Маковецкая диэн кэлэр, Красноярскайтан ресурсный центрдар кэлэллэр. Онно фонд культурных инициатив первый зама кэлэр Соболев диэн. Онон туох нэһилиэктэрбитин барыларын көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт үөрэхтээһиҥҥэ. Сөп, бу Ил Дархан граннарын туһунан эттэххэ хайдаҕый? Ил Дархан граннара диэн атын биһиги активнай дьоннорбут бары билэллэр. Сүрбэ сылтан маннык тэриллибитэ. Айсен Сергеевич өйөөһүнүнэн холобура сыллата сылга биирдэ буолар. Онон мантыйбыт былаана барыта электроннай. Мин инновация көмөтүнэн, коллегаларбыт көмөлөрүнэн барыта электроннай сайаапканан холобура улуус хайа баҕарар улуус түгэҕэр олорон эрэ хайа баҕарар нэһилиэктэн киһи заявка биэрэн сөп. Дьэ хайдах бу сайаапкалары биэрэллэрий? Бу анаалыстаан иин көрөр буллахха хайдах проекттары олоххо киллэриэх? Бу Ил Дархаҥҥа биһи сахабыт дьоно кыттааһыннара үрдүк. Холобура Россия граннарыттааҕар үрдүк. Хэп тыһыынчаттан тахса заявка киирдэ бу 2 сүүрбэ сылтан. Онно буланна 225 миллион түҥэтиллэн турар бу конкурс нөҥүө хэп. 25, 23 араас направлениянан өйүүбүт. Холобура эдэр ыччаттан саҕалаан түөлбэлэргэ тиийэ. Онон олус саамай көхтөөх конкурспут аттан электронно Грантс Якутия кликтен порталга киирэн толороллор. Онтон үлэҕитигэр туох саҥа хамсааһын, туох саҥа сүүрээн баарый? Үлэбит оттон инникитин сайдан иһэр. Онон былаана биһиги быйылгаттан саҕалаан түөлбэлэргэ анааммыт конкурс эмиэ гранты главы Айсен Сергеевич өйөөһүнэн гранты главы диэн төрүттэннэ. Онно булаана быйыл 17 миллион тыырыллан турар. 15 улуус ылбыта. Ол улуустар бэйэлэрин истэригэр эмиэ 72 нэһилиэги өйөөн тураллар. Ол 72 нэһилиэк иһинэн билигин конкурс бара турар. Кап 15 чыһылатыгар түмүгүн билиэхпит. Төһө түөлбэ өйөммүтүн. Бу конкурс оттон атына диэн, уратыта диэн туох регистрацията суох түөлбэ активисттарыгар кытта биэриэххэ сөп. Бу граны. Сөп. Холобура хайа регистрациялыыр, организацияны регистрациялыыр ыарахан. Хорохтор холобура нэһилиэктэр ыарахаттар көрсөллөр, отчуттуохха наада, хайыахха наада диэннэр. Онно булаанаттан бар билэрбит курдук нэһилиэккэ хаамай үлэни, тыын вопростары түөлбэлэр, түөлбэ начальниктар быһаарыналардахтара дии. Ол иһин оннук активнай дьоммутун өйөөрүбүт, бу маннык саҥа граннары киллэрдибит. Онон эһиил эмиэ сыл саҕаланыыта буолуоҕа. Ол үчүгэй маннык курдук граннар олоххо киирдэхтэринэ кырдьык биһиги республикабыт, нэһилиэктэрбит, улуустарбыт сайдыыларыгар төһүү күүс буолар булахтара дьэ. Дьэ уонна бу саҥа дьылбыт чугаһаата, саҥа сылга дьэ эмиэ элбэх былааннааххыт буолуо, уонна бу саха дьонугар үксүн бу ыччаттарга, бу ыччат министиэристибэтэ буолар булаххыт дьэ. Ыччакка бу эдэр дьоҥҥо баҕа санааҕын истэбит бу күн. Оттон ыччаттарга ону уопсайынан бу активнай позициялаах биһиги сахабыт сирин дьонугар баҕарыам этэ. Бу маннык ыһыктыбаккааҕыт саха амарах, ол иһин былаана дьоҥҥон дьонугар көмөлөһө сатаан, нэһилиэгэр көмөлөһө сатаан маннык араас идеялаах онтуккутун кырдьык барытын проектка хайааҥҥыт тиһэҥҥит биһиэхэ араас конкурстарга кыттын, ити түөлбэ да конкурса буоллун, ити Ил Дархан граннара да буоллун, президент да граннара буоллун, фонд культурных инициатив, билигин араас хайысха элбэх, онон былаана барыгытын көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабын. Оннук күндү ыалдьыппыт Мария бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Маны курдук фонданнан туһанан элбэх дьон бу баҕа санаатын уонна республика хайдарын туһугар кылаатын киллэрдин диэни сүрэхтэн баҕарабыт уонна сүтүгүлэйгин кэлэн иһэр саҥа дьылынан баҕарыбыт. Эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр эдэр ыччакка чуолаан эһиги эмиэ үлэлээн, хамсаан элбэҕи ситиһин бу ахсынньы ыйга барытын үлэҕитин бүтэн, бүтэрэн, үмүрүтэн кэбиһэргитигэр баҕарабыт. Оннук уонна киһи санаабыта барыта туолар чинчилээх, онон санаабыккыт сатаннын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт ол кэнтэ көрсүөхпүт ыраах тэйимэҥ. Үөрүҥ көтүҥ мичик аллайын, күлүм аллайын күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэриитин көрө истэ олороҕут. Отту биһиги буоларын курдук сарсыарда 9 чааска диэри эһигини кытта бииргэ күҥҥүтүн олус үчүгэйдик биһигини кытта бииргэ көрсү. Күҥүн хайдах көрсөҕүн да күҥүн оннук атаарыҥ диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон биһиги төһө кыалларынан бу саҥа күн биэриибитигэр эһиэхэ үчүгэй настарыанньаны бэлэхтиибит уонна интириэһинэйтэн интириэһинэй ыалдьыттары эһиэханан ыҥыран кэпсэтэбит. Ону тэҥэ бу корреспонденттэрбит бэлэмнээбит сюжеттара баар буолуоҕа. Оннук. Онон ыраах тэйбэккэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Саҥа үлэ үөрэх күнэ саҕаланна. Үлэһиттэр, үөрэнээччилэр, устудьуоннар номнуо үөрэххит кыһатыгар, бу үлэҕитигэр баран эрэр буолуохтааххыт. Онон дьэ эһиэхэ үчүгэй таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон бочуоттаах сынньалаҥ олорор көрөөччүлэрбит үгүстэр. Эһиэхэ үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт уонна саха телевизиятын кытта өрүү бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онон дьэ туруоххайыҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ, уһуктуоххайыҥ, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Кыратык хамсанан да ыллахпытына куһаҕана суох буолуоҕа. Билигин халлаан туругун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34-35, күнүскү бириэмэҕэ 23-29 градус тымныы. Илиниҥэр улуустарыгар 28-40, күнүһүн 26-31, соҕуруу улуустарга 21-22, күнүһүн 16, Бүлүү улуустарыгар сарсыарда 22-26, күнүһүн 20-24 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 36-40, күнүскү бириэмэҕэ 27-28, Арҕаа улуустарга сарсыарда 15-22, күнүскү бириэмэҕэ 11-17. Алмандиир улуустарыгар 22-49, онтон күнүһүн 22-46, Дьааҥыга 31-40, күнүһүн 27-31, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 24-27 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 20-26 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 34-36 градус тымныы буолара күүтүллэр. Бүгүҥҥү күммүтүн үөрүү, көтүү, ырыа-тойук аргыстаах саҕалыахпыт. Сотору кэминэн биһиэхэ Владимир Колтовской бу 65 сааһын туолуутугар кини айар үлэтин кытта билсиэхпит уонна дьэ ырыалаах, тойуктаах бу саҥа үүммүт күнү көрсүөхпүт. Кини ырыаларын эһиги бука диэн билэр буолуохтааххыт, урутуруккаттан истэн кэлбиккит буолуо, онон тэҥҥэ ыллаһыаххыт диэн сүрэхтэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын кытта билсиэххэ, тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Массыыналаахтар тимир көлөлөрүн төһө сөпкө туруорбуттарын хонтуруоллуур «Дозор» диэн мобильнай комплекс үлэтин салҕыыр. Бу тэрил көҥүллэммэтэх сиргэ тохтуур, массыынаны хаалларар суоппардары бэлиэтиир аналлаах. Бу «Дозор» диэн аппарааты иилинэ сылдьар анал массыына саҥа хайысханан чуолаан Труда уулуссанан уонна аэропорт эҥэр айанныыр буолуо. Комплекс буллаҕына кинини уже нарушение курдук көрөр. Ол нарушение буллаҕына биһиэхэ манна центр обработки кэлэр. Онно оператордар буллаҕына кинини көрөннөр обработкалыыллар, автоматически көрөннөр уонна тугун көрөннөр. Дальше буллаҕына кини ол материал буллаҕына Центр автоматической фиксации ГИБДД барар ол информация. Ол барбытын кэннэ онно эмиэ сотрудниктар, инспектордар эмиэ көрөллөр. Уонна сурук постановление таһааран баранна хаһаайыҥҥа хуругунан ыыталлар. Инженернэй программаны оҥорон таһаарыы омук сиригэр оҥоһуллубуту солбуйар ньыма биир көрүҥэ диэххэ сөп. Аркон компания ирбэт тоҥ условиятыгар тутуллар дьиэ кылаатын бырайыактаан таһаарар Frostpile диэн программаны үлэлэтэр. Стартабы инженерно-техническэй хайысхалаах үрдүк үөрэх выпускниктара Тимур Назаров уонна Василий Бочуров тобулан таһаарбыттар. Бу хоту сиргэ тутуу уопутун уонна үөрүйэҕин туһанан климаты учуоттаан аныгы ааҕар-суоттуур ньыма буолар. Ити түмүгэр бырайыктыыр, тутар тэрилтэлэр хас да кыһалҕаны тэҥинэн быһаарар кыахтаналлар. Бириэмэни сүүйэллэр, үбү-харчыны кэмчилииллэр. Программаны Саха сирин эрэ буолбакка, дойду атын регионнара эмиэ интэриэһиргээтилэр. Билиҥҥи бириэмэ улаана программатынан элбэх проектная организация тутта сылдьар. Ол туһугар госэкспертиза эмиэ биһи программатын туттар, проекттары бэрэбиэркэлииригэр. Билигин буллаҕына биһи өссө Саха сирин таһымыгар тахаммыт Башкортостан Республикатын сылдьар проектная организация программабыт атылаабыт. Ирбэт тоҥ сир баар сиригэр була тутуллар биһи программабыт уопсайынан. Онна Саха сиригэр эрэ буолбакка атын атын районнарга эмиэ тутуллуон сөп. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин тэрилтэлэригэр үлэ чааһын кэмигэр эти-хааны чэбдигирдэр гимнастиканы киллэрбиттэрэ. Бу хамсааһыны спорт министиэристибэтэ иилээн-саҕалаан, тустаах докумуону бигэргэтэн, анал эрчиллиилэри киллэрэн бигэргэппитэ. Хонтуора үлэһитэ көмпүүтэр иннигэр олорон түргэнник сылайар, онтон сылтаан үлэ да харгыстанар, доруобуйа да мөлтүүр. Маныаха күҥҥэ иккитэ 5 мүнүүтэ сэрээккэлээтэххэ, эрчилиннэххэ, доруобуйаҕа да туһалаах, үлэ да таһаарыылаах буолар. Күн бүгүн бу ыҥырыыны республика үрдүнэн уонтан тахса тыһыынча үлэһит ылынан күннэтэ сэрээккэлиир. Санатан эттэххэ, спорт министиэристибэтин сайтыгар гимнастиканы сөпкө оҥорор видео сыһыарыы баар. Ону көрөн үтүктэн эрчиллиэххэ сөп. Сыала-соруга диэн буллаана бу үлэлии олорор, бииргэ үлэлиир дьоннорбутугар атын хайысханан үлэлиир дьоннорго барыларыгар киирэн турар. Бу маныынан буллаана күҥҥэ сүрүннээн иккитэ ыытыахтаахтар. Аха, ол курдук үлэлии олороннор тахсаннар, илдэр миэстэлэр тураннар 5 мүнүүтэ бэйэлэрин чэпчигирдэр гимнастиканан дьарыктаныахтаахтар. Режиссер Степан Бурнашов биһиги кыһыммыт диэн киинэтэ Тываҕа ыытыллыбыт буддист киинэтин бэстибээлигэр бастыҥ режиссер диэн анал аат ылла. Бастакытын ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы буддист киинэтин бэстибээлигэр уопсайа 18 үлэ Россияттан, Кыргызстантан, Норвегияттан киирбит. Степан Бурнашов биһиги кыһыммыт киинэтигэр ыал дьон олоҕо көстөр. Итиэннэ эр киһи уонна дьахтар сыһыанын тула салаллар. Оттон буддист киинэтин бэстибээлигэр муҥутуур кыайыылааҕынан Кыргызстан режиссердара «Дорога в Эдем» диэн айымньыларынан буоллулар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн, оттон билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан, бу күҥҥүтүн ситиһиилээхтик уонна олус көдьүүстээхтик саҕалыыргыт туһугар гороскоп. Хой, бүгүн бары оҥоруохтаах дьыалаҕар сорунуулаахтык ылыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһугар былааннан диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, ардыгар улахан кыһамньыны уурбакка эрэ үгүһү ситиһиэххэ сөп. Бүгүн оннук күн үүммүт. Ол эрээри маннык балаһыанньаҕа үөрэнимэ бу быстах кэмҥэ. Игирэлэр, эйигин үчүгэйдик билбэт дьон бэрт эйэҕэстик сыһыаннаһыаҕа. Оттон чугастык билэр киһиҥ сыһыана тымныйбыт. Ол төрүөтэ бэйэҕэр. Араак, Бүгүн тугу эрэ саҥаны күүтүллүбэтэҕи баҕарар буоллаххына, рестораҥҥа тиийэн ураты бүлүүдэни сакаастаа. Бу саамай судургу итиэннэ чэпчэки ньыма буолуоҕа. Хахай, бу күн тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны толору хонтуруоллуур кыаҕыҥ суох, туораттан көмө киирдэҕинэ аккаастаныма. Кыыс, бүгүн кыратык төбөҕүн үлэлэт, оччоҕуна ат үрдүгэр буолуоҥ, хайа хайысхаҕа өйгүн сынньаргын тобулуоххун эрэ наада. Ыйааһын. Күнүҥ тулаҕар баары одуулууртан саҕаланыа итиэннэ көхтөөх үлэнэн түмүктэниэ. Айар дьоҕуруҥ, сытыы толкуйуҥ көмөлөөх буолуо. Скорпион. Сүүрэр-көтөр, хамнанар, олоххо көхтөөх буолар кэм уолдьаспыт. Бары саҥа этиилэргэ сөбүлэһэн ис, аккаастанар түгэҥҥэр кэлин кэмсиммэт туһунан санаа. Охчут, бүгүн олорор сиргэр кыараҕас курдук буолсу. Баҕар бу сымнаҕас миэстэҕиттэн халбарыйаргар төрүөт буолуо. Толкуйдаабыккын ылсан ис. Чубуку, бу күн тус толкуйгун, санааларгын кытары доҕордос. Дьиссипилиинэлээх буоллаххына күнүҥ ситиһиилээхтик түмүктэниэ. Күрүлгэн, биир сиргэ таба олорбоккун, кыра аайы сүүрэкэлээн сэниэҕин барыаххын сөп. Саҥа дьыаланы тус кыаххын көрөҥҥүн ылыс. Балыктар, бүгүн үгүс оҥоһуллуохтаах дьыалаҕа кыаҕын тиийимиэн сөп. Баҕарбат да буоллаххына, бэйэҕин кыана тутун, оччотугар хайа баҕарар үлэни үмүрүтүөҥ. Тэттик сонуннарбытыгар киирэр чааспыт үүннэ, бастакы сонуммутун эһитини кытта үллэстэбит. Дагестан Республикатыгар Каспийскай байҕал кытылынан 2500 тюлень өлүгүн буллулар. Бу Арассыыйа кыһыл кинигэтигэр киирбит муора кыыла сүтэн эрэр кыыллар ахсааннарыгар киирэр. Ол иһин бу түбэлтэ уопсастыбаҕа даҕаны, айылҕа харыстабылын үлэһиттэрин иһигэр даҕаны улахан аймалҕаны таһаарда. Бу күннэргэ тэрилтэлэр Москва куоратыгар уонна Астрахань лабораторияларыгар туһааннаах үөрэтиигэ ылыахтара. Чуолкай туохтан сылтаан бу түлүөннэр өлбүттэрэ билиҥҥи туругунан биллибэт. Дьэ олус киһи хараастар уонна киһи санаата түһэр быһылаана буолла диэххэ наада. Уонна оттон биһиги учуонайдарбыт бу лабораторияларга бу кыһалҕаны түргэнник быһаарыахтара уонна туохтан сылтаан маннык буолбутун биһиэхэ тоһоҕолоон бэлиэтээн этиэхтэрэ диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит уонна инникитин маннык буолбатын туһугар үлэлэһэрбит уолдьаста. Сөп, онтон үчүгэй темаҕа көһүөххэ күндү көрөөччүлэр. Саҥа дьылбыт чугаһаата. Дьэ, саҥа дьылга саамай-саамай туох салаатын астааччыбытый? Билэн турар оливье, онтон холобура мин тус бэйэм уонна бу үгүс даҕаны ыаллар бу Арассыыйа үрдүнэн шуба аннынааҕы селедканы Селедка под шубой салааты саамай оттон бу биһиги бырааһынньыктааҕы остуолбутугар күндү бүлүүдэ ас салаат болор буллаҕа. Дьол курдук манна ааҕан суоттаан таһаарбыттар эбит сөп. Быйыл саҥа дьыллааҕы остуолга шуба аннынааҕы селедканы астыырга быһа холоон түөрт мөһөөхтөн 1003 мөһөөххө диэри кэриҥэ харчы наада буолар эбит. Бу туһунан Сбермаркет онлайн сервис үлэһиттэрэ тиэрдэллэр. Классическай салаакка 400 грамм сиэл балык 2 мөһөөх 19 солкуобай, 1 репчатай луук төбөтө 4 соккуобай быһа холоон, 675 грамм хортуоппуй 26 соккуобай, 800 грамм сүбүөкүлэ 25 солкуобай, 320 грамм моркуопу 2 солкуобай, 4 куурусса сымыыта 31 солкуобай быһа холоон уонна 250 грамм майонез 7 70 солкуобай. Уонна маны барытын эбэн таһаардахха үс мөһөөх 87 солкуобай буолар. Бу нууччалыы эттэххэ эконом вариант буолар. Өссө диэ. Аха. Онтон өскөтүн бу салаакка өссө хорохтор бу кыра туустаах съемга балыгы эбэн биэриэхтэрин сөп. Уонна бile кыһыл муора балыгын искэҕин бile нууччалыы эттэххэ икра буолар булаады. Ону эбэн биэрдэхтэринэ хаччыннан таһаардахха тыһыынча үс мөһөөх балтараа тыһыынча курдук буолар эбит. Биир иник салаат, биир тэриккэ салаат. Онон дьэ маннык курдук холобура минньигэс салааты астаан сиэххитин баҕарар буоллахха син оттон эрдэттэн харчыгытын уурна сылдьыҥ диэххэ сөп. Уонна кырдьык эрдэттэн даҕаны маннык саҥа дьыллааҕы остуолга киһи былааннаан-былааннаан эрдэттэн билэ тугу атылаһабын, эрдэттэн билэ туох баар Суруналлар ээ, испиисэктээн олус үчүгэйдик суруналлар. Бу халаакка ханнык ингредиент ас наадатын олус үчүгэйдик хаһаайкалар билэллэр, суруналлар. Онон оттон бу бүгүҥҥү сонуммут эһиэхэ туһаҕытыгар олус үчүгэй сонун буолар. Оннук. Отто билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Ол иннинэ эҕэрдэлэрбит киирэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит эҕэрдэргитин уонна сонуннаргытын ыыта олорорун бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ олус үчүгэйдик ыыттаххытына биһиги бириэмэ көһүттэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Отто билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Таптаһа бу сир оҕото, таптаһа сиһири халлааны, үрдүһүгэр хаамалата, таптыр сүрэх талаана, таптыр сүрэх арарар, куһаҕантан күндүнү, кини эрэ бас билэр, сүүбэккини дьолу күн, үрдүһүгэр хаамалата, таптыр сүрэх талаана, таптаһа бу сир оҕото, тапта сири халлааны. Таптаһа баһатах сүрэххэ, дьон сиһир оһолоҥ барыта, бороҥ буолан көстүһэҕэ, чоҥкоҕо буолуһа барыта, таптаһа бу сири кэрэтиэн, таптаһа таптаһа күн курдук, чоҥкоҕо кэриэтин, олор ботаҕдарду, үрдүһүгэр хамалата, таптыр сүрэх талаһана, таптаһа бу сир оҕото, тапта сири халлааны, тапта сири халлааны. Браво! Дьэ бу курдук Владимир Колтовской толоруутугар «Тапта» диэн ырыаны истэн аастыбыт народнай поэт Сэмэн Данилов тылларыгар, ааптар бэйэтин мелодиятыгар дьол курдук ыллам ырыа дьикти дьүрүскэн хас биирдии бу тэбэр сүрэххэ эрэли үөскэтэр уонна хас биирдии саха киһитигэр олус чугас буолар буоллаҕа дии. Онон күндү көрөөччүлэр бары даҕаны манна сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Бу кэрэ эйгэҕэ Маны курдук биһиги Сахабыт сиригэр мелодистарбыт, ырыа айааччыларбыт таһаарыылаахтык үлэлии сылдьалларыттан биһиги биллэн турар сүргэбит көтөҕүллэр. Биир оннук холобурунан талааннаах ырыа айааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Владимир Семенович Колтовской 65 сааһын быйыл өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир уонна кини бүгүн биһиги ыалдьыппыт буолла. Бүгүн сарсыарда маны курдук баян доҕуһуоллаах, ыллам ырыалаах биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Дьэ, ол курдук биһиэхэ кинини кытта эмиэ ыалдьыттар бааллар. Ол курдук билсэбит. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Екатерина Савинова Сайыына үтүө сарданан. Уонна бу Владимир Колтовской кэнсиэрэ буолаары турар, ол кэнсиэри тэрийээччи бу Туяра Данилова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Күндү ыалдьыттарбыт, ытыктабыллаах бу Владимир Семенович бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Уонна дьэ бастатан туран эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиир буоллахпыт дии, төрөөбүт күҥҥүнэн, 65 сааскын туолбуккунан. Ото Владимир Семенович эн бэйэн Бүлүү улууһун бу Тааһаҕар нэһилиэгиттэн сылдьаҕын дии, оҕо сааһын бартонна астаҕа буолуо. Онута бу оҕор дэххиттэн ырыаҕа угуйуллубутун дуу хайдах кэлбиккиний ырыа эйгэтигэр? Ырыа эйгэтигэр оттон мин ийэм ырыалааччы, аҕам гармонист дэриэбинэ гармониһа. Иннигынан оҕо эрдэхпиттэн ырыаны истэн улааттаҕым. Уонна бэйэм били оччолорго гармошка да туох инструмент да мөлтөх кэмэ буоллаҕа дии. Аҕам оттон гармошкалаах онтуотун ханна эрэ Уох кэмигэр бэйэм гармошка ылан иин оҕорон иигин онон дьарыктанан иин үөрэммитим. Онтон аҕам буоллаҕына кэлин бэһис кылаас диэки Баян куораттан аҕалбыта Дьокуускайтан. Дьэ онно үөрэнэн онтон конечно оччолорго үөрэх диэн музыкальная школа диэн биһи дэриэбинтигэр суох. Бүлүү куоратыгар да баарын өйдөөбөппүн. Оччолорго дэриэбинэ оҕолоро ол суолбут куһаҕан буолан уопсайынан барыы-кэлии мөлтөх. Эппиккэ дылы биир дэриэбинэ дэриэбинэҕэ хаатыйалынан баһытаҕын. Ол инньэ гынан ол баар школа баара эбитэ буолуо, оннук суох инньэ гынан бэйэҥ бэйэҕэр самоучка буоллаҕа. Эппиккэ дылы дьэ араадьыйа хаамай биһигини ол музыкаҕа үөрэппит араадьыйа кинини ол Аркадий Алексеевич ырыалара кэлэллэр кумирдарбыт буоллаҕа. Ол кэлэллэрин дии үтүктэн иҥиннээн дьэ Эн ырыаҕынан улааттахпыт дии. Биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт көлүөнэ легендата буоллаҕын дии. Ону эн ырыаларгын, уостан түспэт ырыаларгын биһиги ыллыыбыт. Кээрии тыаҕа кээҕэ, этэр дии ыллыыбыт улааппыппыт. Инник курдук биллэр ырыалары суруйбутуҥ. Онтон бу кырылас кумахтаах, талааннаах дьонноох Бүлүү сирэ-уота оттон ырыаһыттарынан, ырыа айааччыларынан былыр-былыргаттан биллэр. Онтон хааҥҥар даҕаны бу ырыаһыттар бааллара буолуо дии. Э, хааммар да онтон быраатым да ыллааччы, убайым да ыллааччы бары онтон ыллыыллар дьиҥинэн. Оттон кыралас кумах диэн оттон Бүлүү куората кыралас кумахтаах онтон биһиэнэ улаан баллай бадараан Оҕус батылла бадараан. Алаастардаах дойду буоллаҕа дии. Оннук. Дьэттэн сайыҥнаттан ыытыахха буоллаҕа диэн бу сайыҥҥыга диэн бу Владимир Семенович ырыатын хит оҥорбутун репертуаргар даҕаны биир бастыҥ ырыанан буолар. Бу ырыа эйиэхэ хайдах кэлбитэй? Владимир Семенович бэйэтэ биэрбитэ дуу, эбэтэр бэйэн талан ылбытын дуу? Владимир Семенович биһи кэлин хойут көрсүбүппүт Тополино диэн бөһүөлэккэ онно олорор диэти. Ону тимин таба сүүрдүтүгэр тиийэммин билсибиппэр наһаа үөрбүтүм, киэҥ туттубутум. Тоҕо диэтэххэ, ровно сүрбэ сыл ааспыт. Аан бастаан бу ырыаны мин ыллаабытым. Улахан маннык проект баар этэ. Екатерина, Алексей Егоровтарга махтал буоллун. 100 ырыа диэн проект баар этэ. Ол онно кинилэр бу ырыаны ыллаа диэн сүбэлээн биэрбиттэрэ. Ону мин ол хаҕана артыыстартан уратым диэн урукку ырыалары булан хостоон ыламмын хадара хаҥа көрүүлэр көрүүлээх оҥорооччубун аранжировкатын иин олин дьон сөбүлээбитэ сэргээбитэ инник гынан баран кыдьык даҕаны бэйэм репертуары бастакы ырыанан буолбута диэн мин толхоллаан эдиэхпин. Ити хаһыс сыллаахха? 2002 сыллаахха сүрбэ сылаас. Сүрбэ быйыл үбүлүөйдээх сыл эбитчэ чоно бу Онно мен онно үҥкүлүн ыллыыбын наай диибин онно өссө мөккүһүрдээх эн хадара маннык ыллыыгын сыһаллыгын диэн эмиэ чэ хин бир баар була. Гына бир миэнэ түргэн темпалаах буллаа дии. Онтон билин бу гастролга сылдьан элбэх сиргэ ыллаан туойан кэлбэхпинэ. Курутун миигин сайын кыыһа Сайыына толоруутуг сайын кыыһа Сайыына сайыҥҥыга диэн ырыаны бэлэхтиир дииллэр радиоҕа. Аны хайдары мин сайын төрөөтөҕүм дии. Миэхэ олус диэн чугас. Уонна бу ырыаны ыллаатахпына дьон наһаа үчүгэйдик ыллаһар, наһаа үчүгэйдик үҥкүлүүр, туох да олох санаалары көтөҕүллэр, үөрэн-көтөн бу ырыаны сөбүлүүллэр. Онтон кистэлэҥэ суох биһи студенныыр тахпына бу ырыаны биһи истибиппит. Арыыча атын тыллардаах этэ, кэсиибин да. Ол гына баран мен санаабар, мен бэйэм музыкант быһыытынан этиэхпин баарым сөп. Киһи ырыата табыллыбыт буоллаҕына сөп, уостан түспэт ырыа буолар дии. Оччоҕуна кини маннык бэриллэн бара турар. Араас интерпретация буолар дииллэр дии. Ону биһи бары билэбит. Кэри тыаҕа дьэгэ баба отон үргү сылдьара диир. Ону биһи студенны сылдьар наһаа күлэр этибит. Онтон бу Владимир Семенович көрсөн баран, ты бу автор ырыата бэйэтинэн сылдьар диэн наһаа үөрэр этим. Олен хадары киэҥ туттабын. Бу эмиэ көрсөр бүттэн. Онна мин санаабар концерт олус үчүгэйдик ааһыа диэн саныыбын. Настроениебыт үчүгэй буолуо. Концерт туһунан хайыахха дии, кэпсэтиэххэ дии. Ханна буолары, кимнээх кыттыыны ылаллары, уонна хайда быһыылаах барарый бу концерт? Үтүө сырданан өссө төгүл буолуохтун. Кэнсиэрбит буолла Үүнэр көлүөнэ театрыгар ахсынньы 11 күнүгэр буолаары турар. Бу кэнсиэргэ Саха сирин эстрадатын биллиилээх сулустара уонна кини чугас доҕотторо кини ырыаларын наһаа үчүгэйдик ыллаан көрдөрүөхтэрэ. Барта кини ырыата буолар. Барта кини ырыата буолуохтара. Бу киэһэ. Сөп, онно фонограмманнан эрэ дуу эбэтэр баянынан доҕуһуоллаах. Тыыннаах доҕуһуол эмиэ баар буолар. Фонограмма эмиэ баар. Фонограмма эмиэ баар буолар. Улахан программаны Уонна ити миэхэ кытталлар бииргэ үөрэммит антокурсниктарым. Олар эмиэ өссө икки онно эмиэ мелодистар кэлэллэр. Онно кинилэргэ бол көҥүллээтим биирдэ ырыаны бэйэлэрин кэннэриттэн ыллыылларыгар. Сөп, онтон бу эн уопсайа төһөр ылаххын? Хосё туттан таххыбыта. Оны ол туох билигин боллаана били таксинан үлэлээбитим кэлин. Инньэ бириэмэ хоох былыргы ырыаларбын ийэн хостооммун дьа өргөтөммүн дьэ таһараары. Инньэ гынан дьон истибэтэх ырыалара буолара булуксе. Оннук. Дьэ бу отут ырыаттан саамай биллибит ырыаҥ уонна ордук норуокка тарҕаммыт ырыа бу сайыҥҥыга буолар булаадьы. Уонна бу кырдьык биһиги эстрадабыт киэн туттуута бу Саха Республикатын түүлээх артыыһа Сайыына бүгүн эт куолаһынан бу ырыаны биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан толороору олорор уонна баһаалыста баяммытын ылыахха уонна бу ырыаны ыллаан иһитинэрэбит да? Маннык доҕуһуол фонограмманан. Фонограмманан. Аха, сөп. Дьэ ол курдук күндү көрөөччүлэр бу сайыҥҥыга диэн ырыаны бу түгэҥҥэ Владимир Колтовской тылларыгар уонна мелодиятыгар истиэххэйиҥ. Истиэххэ, ыллаһыахха, бука бары бииргэ буолуохха. Үҥкүлүөххэ. Үөрдэри ою симэх жаргалар ачалар кэтэлгетте о дочуманны кере салын сан келбитик үөрэ көпсөҥете о саҥа көппү чичах курдук көх халлаан мурсунугар кетен айыҥете до Ити хасырынан диэххэ барын күлүүбүт. Көрсө сэмэ көрдө карта Бүлүм сирин жомуга Үрдү күлэн арын хыры Аргыстаста бу кэмҥэ Бүлүү эбэм сүннүгэр Хоттоомааҕын алчаннарын Аңары хадайдылар Дочугуманны кэрэ саман сайын кэлбитик Үөрэ көрсөҥ Саҥа көппү чичах курдук көх халлаан мурсунугар кетен айың этте доо. Күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ көрүстэхпит буолуохтун аламай күн сыламынан бу үүммүт күн бука барыбытыгар бигэ туругу үөрүүнү көтүүнү бэлэхтээтин. Олус үчүгэй ырыалаах хастардабытын биһиги үөрэ-көтө көрсүөҕүн, бары туруоххайын, сэргэхсийиэххэйин, саҥа үүммүт күҥҥэ үөрэ-көтө махтанан биһиги бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыаххайыҥ номнуо аҕыс аҥаар чаас буолла бу чааска үлэҕитигэр үөрэххитигэр аттанан эрэр буолуохтааххыт билигин отто доруобуйаҕытын харыстанаҥҥыт олус сылаастык уонна ичигэстик таннан тахсын диэммит сүбэлиибит. Онто биһиги WhatsApp нөмербитигэр маннык эҕэрдэлэр кэлэллэр, бу эҕэрдэнээҕин иһитинэриэххэ дии. Аха, Нам нэһилиэнньэтигэр олорор күндү эбээбитин Трапезникова Анна Николаевнаны улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын Александр Петрович Трапезниковы Дьокуускай куорат алтыс оскуолатын бастын үөрэнээччитин Сашаны Трапезников Сашаны төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү-көтүүнү, туохха барытыгар ситиһиини, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт Намтан Трапезниковтар диэн олус үчүгэй эҕэрдэ хаартыскалаан бу курдук ыыталлар дьэ кырдьык даҕаны үһүөн бу Анна Николаевна, Александр Петрович уонна уоллара Саша биир күҥҥэ төрөөбүттэр эбит онон эһиэхэ саҥа күн биэрии аатыттан биллэн турар эҕэрдэбитин ыытабыт уонна бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Оннук. Итиэннэ бүгүҥҥү күммүтүгэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа бэлэмнээбит биэриилэрин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн биэриибитигэр идэни сөпкө талыы, ол эбэтэр профориентация туһунан Труд Арктика хотугу улуустарга сырыытын сырдатыахпыт. Итиэннэ АГИКИ үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэр, 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания ханаалыгар Эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүн. Ону тэҥэ 10 час 15 мүнүүтэҕэ хаха хатаабата суох биэриитэ баар буолуоҕа. Манна Софья Наумова бүгүн илиилэригэр дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөҕэ. Ону тэҥэ 11 аҥаар чааска бу Дьокуускай биэриини эмиэ сэргээн көрөөрүн, ону тэҥэ киэһэ 9 чааска биһи ханаалбытыгар сериаллары көтүппэккэ эмиэ сэргээн көрөөрүн, бу манна эһиги тустаах ханаалаах буоллаххытына, баҕа санаалаах, этиилээх буоллаххытына биһиги бу WhatsApp-пыт нүөмэригэр ыытаарын, оччоҕуна биһиги сериаллар устар хулууспаҕа олус үчүгэйдик барытын эһиги эппиккитин тириэрдиэхпит диэммит этэбит. Манна өссө биир эҕэрдэ кэллэ дьиэ, Күндү дьиибитин балтыбытын Хатас нэһилиэгин олохтооҕун Анастасия Иннокентьевна Винокурованы күн сирин көрбүт үбүлүөйдээх сааскынан алтуоҥунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабын хаһан да ыалдьыма, чэгиэн чиргэл туругу, үгүс үтүө санааны, көстүбэт гынаккын иилинэн айар тутар талааныҥ арыллан истин. Дьэ, бу курдук чугас аймахтарыҥ эҕэрдэ тиэрдэллэр, бу эҕэрдэҕэ биһиги биллэн турар кыттыһабыт. Салгыы бу хастарда туох сонун баарын истиэххэйиҥ тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Өлүөхүмэ улууһун Чапаев сэлиэнньэтигэр 1020 киловатт кыамталаах саҥа дизель станциятын арыйдылар. Саҥа үлэҕэ киирбит эбийиэккэ биэс дизель генераторын кэккэлэппиттэр. Итиэннэ станция харгыһа суох үлэлиирин туһугар наадалаах оборудованиенан хааччыйбыттар. Киинтэн тэйиччи сытар нэһилиэккэ суолталаах эбийиэк үлэҕэ киирэн олохтоохтор абыраммыттар. Чуолаан маһы таҥастыыр урбаанньыттарга суолтата улахан. Үөрүүлээх арыллыыга республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин маҥнайгы солбуйааччы Дмитрий Садовников сылдьан, суолталаах эбийиэк кылгас кэм иһигэр хаачыстыбалаахтык тутуллубутун бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ биһиги бу сырыыбытыгар Оксана Саханерго ыҥырыытынан бу Чапаева нэһилиэгэр саҥа станция киирдэ. 1 мегаватта билигин туһана турар мощная сүүстэн эрэ тахса киловатт, кыһыныгар 200-тэн тахса диэн буолар. Онуттан манан сиэттэрэн эттэххэ, бу станция мощнаһа тахса төгүлүсэ туттуллубакка турар. Онон бу станция үлэҕэ киирбитинэн биһиги үөрэбит. Онон энергетиктэргэ махтанабыт бу маннык үчүгэй үлэни ыыппыттарыгар. Орто анал үөрэх кыһаларыгар тус оҥорон таһаарар хайысханы кэҥэтэллэр. Ол курдук, Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникума кондитерскай сыахтаах уонна пекарнялаах. Үөрэтэр производственнай сирдэргэ устудьуоннар практикаларын ааһан, үлэһиттэри кытта араас бурдук аһы буһараллар. Кондитерскай сыахха ыйга 1600 минньигэс ас астанар. Оттон бэкээринэҕэ күҥҥэ 500 килиэби уонна 200 батону итиэннэ булочканы оҥороллор. Орто анал үөрэх кыһата маннык бэйэтэ оҥорон таһаарара көдьүүстээх. Бииринэн устудьуоннар идэлэрин ис дьиҥин билэллэр, иккиһинэн нэһилиэнньэҕэ сибиэһэй ас тарҕанар, ону тэҥэ киирбит дохуоттарынан икки мастырыскыайы тэриннилэр. Устудьуоннар уопсай дьиэлэрин өрөмүөннээтилэр. Пекарня үлэтин 1995 сыллаахха саҕалаабыта. Бастаан саҕалыырбытыгар биир эрэ көрүҥ килиэп оҥорор этибит. Онтон бу оборудование турбутун кэнниттэн 200 көрүҥ килиэп оҥоробут уонна батоммут эмиэ икки көрүҥ. Учебное заведение столовойдара поставляйдыыбыт, медфудка поставляйдыыбыт, комбинат питания Сергейлээх поставляйдыыбыт. Талааннаах худуоһунньук Александра Бочкарева, Накентьева, Сууралдьыма аатырбыт атыыһыт меценат Николай Кривошапкин сырдык сэбэрэтин дьүһүйдэ. Атыыһыт мэтириэтин таһынан кини үлэтин туһунан түөрт хартыынаны суруйда. Николай Кривошапкин 1832 сыллаахха билиҥҥитэ Өймөкөөн улууһугар төрөөбүтэ. Улахан эргиэниттэн киллэрбит үбүн-харчытын үгүс өттүн норуокка анаабыта. Хас да оскуоланы үбүлээн туттарбыта. Таатта үрэҕи ааһар муостаны оҥотторбута, дьадаҥы ыал оҕолоругар стипендияны олохтообута. Черскэй чинчийэр экспедицияны түмүктэспитэ, онтон атын үлэ барбыта. Атыыһыт уонна меценат мэтириэтин сүрэхтиир көрсүһүү Ил Түмэҥҥэ буолан, Өймөкөөнтөн делегация кытынна. Биир портретка кини олоҕун киллэрбэккин сөп. Ол иһин буолла портретын кытта тэҥҥэ кини олоҕун көрдөрөр түөрт үлэни оҥордум. Бити былыр туохтууллар этэ таҥара үлэһит туохтарыгар маннык хобуллар игин оҥоһуллар этэ диэбэт да. Ол оннук курдук тохтааммын айанныырыгар игин үчүгэй буоллун, онно дьоҕус буллун диэммин толкуйдаан таһаарбытым. Оннуттан олоҕун сүрүн кэрчиктэрин бу Черскэйи кытта көрсүһүүтүн, хоту норуоттарга көмөлөһүүтүн, оскуола туттарытыр үлэлээбит диэн. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, маны курдук сахалыы тылынан тахсар сонуннары күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ. Онтон көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына НВК онлайн итиэннэ ЯК сүрбэтүөт диэн сайтарга киирэн көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ биһиги НВК Саха диэн сыһыарыытын хачайдаан бэйэҕит түлүпүөҥҥүтүгэр, смартфоҥҥутугар көрүөххүтүн сөп. НВК Саха сайтпыт бу курдук буолар. Манна күн устата биһиги ханаалбытыгар ханнык биэриилэр буолалларын көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ биэриилэрбит, бу YouTube ханаалларбыт олус үчүгэйдик сурулла сылдьаллар. Манна сериаллары кытары көрүөххүтүн сөп бу сайтпытыгар. Онон ханна да буолларгыт биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун, бу холобура көрөргүт курдук сонуннар, саҥа күн, өркөнөй, үрдэл, тэтим, бу Дьокуускай, эйгэ курдук биэриилэр бүүс бүтүннүү барыта бу сайтка киирдэ. Ону тэҥэ кырачааннарбытыгар анаан биһиги үөрүүлээх сонуннаахпыт. Арассыыйа оҕолор сөбүлээн көрөр мультиктарын тылбаастыы сылдьабыт. Билигин буоллаҕына үс куоска уонна бу Тима уонна Тома диэн мультиктар тылбаастанан YouTube ханаалбытыгар киирдилэр. Онно хотору ахсынньы ый ортотугар биһиги саҥа төрүт Тооку диэн ааттаах кулунчук туһунан мультигы таһараары сылдьабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит кырачаан оҕолоргутугар сахалыы тылы иҥэрэр туһуттан сахалыы мультиктары көрдөрүн уонна сурутун бу ханаалбытыгар диэммит сүбэлиибит уонна этэбит. Оннук. Сөп. Онтон бу түгэҥҥэ сюжетта көрүөххэ, билигин интернет ситимэ күүскэ сайынна, киһи кырдьыктаах туоһуну ыларга аҕыйаата, ылара аҕыйаата, интернеккэ наһаа элбэх информация баар буолан, киһи буккуллан да хаалыан сөп. Ол иһин официальный источниктартан билэргит көрөргүт ордук, онтон кэлэр сюжет бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах сайт туһунан буолар. Биһиги биир идэлээхпит, эһиэхэ анаан бу сюжеты бэлэмнээтэ, салгыы көрөбүт. Дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сайт олус наада буоларынан биллэр. Оҕону былаанныыртан саҕалаан, оҕо күн сирин көрдөҕүнэ, бу олохтон тугу туһаныахтааҕын төрөппүттэр эрдэттэн билэллэрэ ордук. Ол курдук икки эдэр ийэлэр бэйэлэринэн билэн Family Today ол ата сахалыы дьиэ кэргэн бүгүн диэн маннык сайт дьиэ кэргэҥҥэ чопчу наада диэн төбөлөрүн холбоон өр үлэ ыытыллыбытын кэннэ бу сайт сүрэхтэммит. Биһиги сайпыт оттон сүрүн сыала-соруга дьиэ кэргэн института сайдарыгар. Ол эбэтэр бу сайт ийэлэргэ, аҕаларга, ыал буолаары сылдьар дьоҥҥо, Ону тэҥэ бастакыларын ийэ аҕа буолаары сылдьар дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөр сайт. Манна буоллаҕына элбэх туһалаах информация муһуллуоҕа. Сайпытыгар ийэ буолууга бэлэмнэнииттэн саҕалаан оҕо иитиитин кытары онтон дьиэ кэргэн тула туох баар боппуруос барыта сырдатыллыа. Араас интэриэһинэй дьону кытта интервьюлар, арааһынай бастыҥ специалистар интервьюлара, туһалаах статья барыта баар буолуоҕа. Дьиэ кэргэн диэн биһиги олохпут оҥкула оҥоһуута, онон бу темаҕа туох баар барыта киирэр диэххэ сөп. Оҕо күүтэр долгутуулаах бириэмэбэр хэттис ыйбар сылдьан бу сайын токуйдаан ылан куйаар ситимигэр итинник үчүгэй баайы сайтары көрдүү сатаабытын булбатаҕым. Бэйэбэр көмө-ама буолуо диэн мин токуйданан. Аны ник хуоҕун көрөн баран кэргэммэр кэпсээбитим. Наһаа үчүгэй сайт оҥоруохха диэн эппиппэр кэргэним миигин тутатына өйөөбүтэ. Өйөөн баран кэргэним бэйэтэ Глеб тэрилтэлэргэ сайт оҥорор игин. Ону былаана давай биһи бэйэбит оҥоруохха диэбиппэр тутатына сөбүлэһэн өйөөбүтэ. Ол өйөөбүтүн кэнниттэн мин чугас дьүөгэбэр Ираҕа кэпсээбитим. Бу сайты хаҕалыахха диэн сайыны быһа үлэлээммит, улахан үлэ элбэх барбыта. Онно бу хүрбэҕис, алтынньы хүрбэҕис чыһылатыгар бу арылынныбыт диэххэ сөп. Сайпыт билигин 5 күн үлэлии турар. Элбэх киһи киирэн көрөрүн сэргии көрдүбүт. Киһин тэриһиргиир аҕай эбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин инник истиҥ иһирэх санаалаах сайтар аҕыйахтар. Биһи санаабытыгар киһи инникке наадыйар эбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин буола турар дойдуга араас кыһалҕалар бааллар, ону киһи чугаһыы сатыыр сылаас истиҥ сайтка. Ону биһи оннук оҥоро сатыыбыт. Самай уратыта, хаҥата диэн видеоформат бар буолуоҕа сайпытыгар. Онно саҥа агрегаттары эбэбит. Ол эбэтэр туох диир буолахытына, холобур, арааһынай пособиены ааҕан таһаарар калькулятордар, ийэ киһи оҕото хаһан төрүүрүн эмиэ суоттуур калькулятордары эбээри сылдьабыт. Билигин элбэх ыарахаттардаах буолла. Ити биллэр-көстөр улахан сайтарга бобу бар буолбутун кэннэ дьоннор VPN хачайдыныахтарын наада. Онтон биһиги сайпытыгар ол наадата суох. Дьиэ кэргэн аналлаах сайт кэрэхсэбиллээх, барытын биир сиртэн булар табыгастаах, эдэр ийэ мунаахсыйара биллэр, ол иһин маннык сайт улахан көмө буолар. Кыргыттар сайтарыгар өссө да элбэх үлэ күүтэр, былааннара киэҥ. Айна Жакова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Дьэ, кырдьык, маннык курдук сайт үлэлээн саҕалаабыта олус диэн кэрэхсэбиллээх. Ону уопсанан бу интернет эйгэтигэр аан ситимҥэ биһиги арыый билэ болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахпытын наада. Дьэ, холобура ити WhatsApp ситимигэр олус-олус элбэх билэ информация бөҕөтө кэлэр, сонун, сымыйа сурах бөҕөтө кэлэр, ким эрэ өлбүт үһү, туох эрэ буолбут үһү, инициатива курдук. Ону холобура дьон көрөөт даҕаны итэҕэйэ охсор дии. Холобура, оннооҕор бу мошенниктар даҕаны бу түөкүттэр бу WhatsApp-ы, бу социальнай ситимнэри туһананнар, бу дьэ кимиэхэ эрэ бу киһи ыарыйда, хаччы хомуйан эрэбит диэн курдук маннык сурах тарҕаталлар, онно дьон итэҕэйэ охсор уонна хомуйуох иһин маннык хаччыларын ыытыахтарын сөп. Онон барытын бэрэбиэркэлээн бу кырдьыктаах туоһугар эрэ биһиги итэҕэйиэхтээхпит уонна эрэниэхтээхпит. Онон оттон бары даҕаны харыстана уонна болҕомтолоох буола үөрэниэххэйиҥ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолун. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитигэр холбонон сэргээн көрө олороҕут. Сахабыт сирин талааннаах дьонун кытта билигин салгыы билсиэхпит. Ол курдук биһиги кэриспэндьиэммит Дьулус Иванов устар бөлөх бөлөҕүн кытта талба талаан тимири ыллатар ууһар, ууһар маастарга ыалдьыттаатылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйин. Нам улууһун Таастаах нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох аҕа баһылыга Дьулустаан Гаврильев эбии дохуоттанар сыаллаах былырыын социальнай контрагынан өйөбүл ылан уһанан саҕалаабыт. Кини сүрүннээн тимиринэн, тиэргэҥҥэ аантан саҕалаан сибэкки уурар иһиккэ диэри дьон сакааһын барытын оҥорор. Биирин атыылаабытым, биири пока турар. Биирин маҕан гыммытым, биирин махара гыммытым. Дьигинэ парнай туох буоллаа дии. Хороҕор бэйэм төбөбүттэн ылабын, хороҕон интернет ситимиттэн көрөн ылабын. Талааннаах киһи барытын сатыыр дииллэринии, доҕотторо бэлэхтээбит эргэ УАЗик массыынаны уларытарга санаммыт. Бастаан утаа дьоппуон мотуоругар уларыппыт, онтон көлүөһэлэрин. Уопсайа уонтан тахса омук массыынатыттан хомуллан оҥоһуллубут. Массыына иһинээҕитин баар матырыйаалтан бэйэтигэр табыгастаах гына уларытан оҥорбут. Табарда имиллэн бүппүт этэ. Уонна бу буолмай. Бу манна ойоҕоһун барытын быспытым. Онно бу сухой феннаахпын, онно бу сиденьем хайыыр. Оннук маннык бөхтөрбүн уттабын. Онно аккумулятор миин бартанна кэнниэр көспүтэ. Онно бу тугу миин аһал, бу мантыка тайын аһаллар гыммытым. Мотор хасыһарбар УАЗик бэйэтин кэнэ туллубат буоллаа дьэ. Бэйэм туурur оҥорбутум. Онно бу сиденьелери миин барыта эмиэ бу эмиэ нуах кэннэрэ. Онтон мантан хомуйаммын эргэ хаалбыт инньэ курдук онно барыта аһаллар. Бу массыынатын Дьулустаан таптаан Френки диэн ааттаабыт. Тыа сиригэр аналлаах гына оҥорбут буолан, куһаҕан суолга иискэ куттаммат. Билигин гаражка тоҥон турар, наада буллаҕына баҕарбыт сиригэр барар-кэлэр, сүрүннээн бултуу. Ресураларын эмиэ үрдэтиилээх. Онно бу аҕыйах хонуктаата эмиэ бэйэм хайаабытым, оҥостубутум. Аҕаллар сабыллар. Тылы кэриэрбэр диэн. Тыа сиригэр үлэ күөстүү оргуйар. Үлэ чааһын кэннэ Дьулустаан кыра дьоҕус дьиэҕэ туох материал баарынан уһанар, онтон дьон сакааһа баар буоллаҕына кылгас кэм иһигэр оҥорон тиксэрэр. Дьулус Иванов, Астра Скрыбыкина, Александр Слепцов, Саҥа күн, Нам улууһа, Таастаах. Маны курдук Сахабыт сирин нэһилиэктэригэр, улуустарыгар, илиилэригэр дьоҕурдаах дьон утуйан олохсуйан биһигини үөрдэллэр-көтүтэллэр. Маны курдук сатабыллара өссө даҕаны үксүү турдун, инникилээх буоллун диэни сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон бу түгэҥҥэ Ньурба улууһугар ыалдьыттаан ааһыахха 2027 сыллаахха Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньуулара буолара буолаары тураллар. Бэлэмнэнии үлэтэ күргүмнээхтик бара турар. Ахсынньы маҥнайгы иккис күннэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортивнай оонньуулары тэрийэр кэмитиэтэ уонна физическэй култуура уонна спорка министиэристибэтин бөлөҕө тиийэн үлэ хаамыытын билистэ. Салгыы бу Василий Посельскай сюжетыгар көрүөххэ. Ньурба улууһугар 2027 сыллаахха Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньуулара буолуохтара. Бэлэмнэнии үлэ күргүөмнээхтик барар. Ахсынньы бастакы уонна иккис күннэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортивнай оонньуулары тэрийэр кэмитиэтэ уонна физическэй культура уонна спорка министиэристибэтин бөлөҕө тиийэн үлэлээтилэр. Үлэлиир бөлөхтөр спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии хаамыытын Сүлэ, Күндээдэ, Чаппанда бөһүөлэктэригэр тутуулар хайта баран иһэллэрин көрдүлэр-иһиттилэр. Бэлэмнэнии көхтөөхтүк саҕаламмыт. Тутуулар былааннара торумнаммыттар. Ньурба куоратыгар чэпчэки атлетикаҕа аналлаах сылаас манежтаах стадион, бассейннаах физкультурнай чэбдигирдэр комплекс, Сүлэ, Күндээдэ, Антоновка бөһүөлэктэригэр спортивнай комплекстар проектнай-сметнай документациялара бигэргэнэннэр, турар миэстэлэрэ чуолкайдаммыттар. Бу күһүн Ньурбатааҕы народнай театр үлэ киллэриллэн куораты киэргэтэр, Чаппандаҕа саҥа таас оскуола үөрүүлээхтик аһылынна, эбии оскуолалар, культура кииннэрэ тутуллуохтара. Бөһүөлэк иһинээҕи уулуссалар асфальтаныахтара, спорка уонна культураҕа баай үтүө үгэстэрдээх Ньурба улууһугар өр кэтэспит баҕа санаалара олоххо киллэриллэн эрэллэриттэн үөрэллэр. Оонньууларга бэлэмнэнии чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ тренердэрэ Көҥүл тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерэ, аан дойду чемпиона Герман Контоев, Республика чэпчэки атлетика сүрүн тренерэ, марафоҥҥа аан дойду кубогын кыайыылааҕа Василий Спиридонов, Республика бокса оскуолатын директора Максим Куприянов, Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһын волейболга тренерэ Аркадий Ефремов маастар-кылаастары көрдөрдүлэр, сэминээрдэри ыыттылар, мини-футболга күрэхтэстилэр. Үчүгэй режим, дисциплина, фанатизм надо. Оччоҕуна туох барыта кэлиэҕэ. Хин бир бээлерин курдук дьоннор тусталлар. Ол иһин үчүгэй туох наада. Сыл сорук туруоран дьарыктанан, фанаттаан. Миэстэҕэ сылдьыылар түмүктэринэн спортивнай оонньууларга бэлэмнэнии уонна ыытыы тэрийэр кэмитиэтин сүбэ мунньаҕар иһитиннэриилэр буоллулар, соруктар турдулар, ыйыылар-кэрдиилэр оҥоһулуннулар. Бу спортка, массовай физкультураҕа угуйуохтаахпытыттан маттаһа хааланар. Ол иһин ити биһиги төһө кыһыйарбыттан республика федеральнай үптэн уонна оройуон үптэн угаммыт дьоммутугар сэргэбитигэр бары көлүөнэҕэ наадалаах социальнай объектар туттарыахтаахпыт. Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларыгар республика бары улуустарыттан уонна оройуоннарыттан түмсэннэр спорт 15 көрүҥнэригэр күрэхтэһиэхтэрэ, 5000 кэриҥэ кыттааччы кэлиэҕэ. Ньурба улууһа төбөтүн үчүгэйитинэн көрдөрдө, спорка сүрдээх сыһыаннаах, үрдээх элбэх күүстээх үлэ ыытылла сылдьар эбит. Бу спорт оннуттан оҕо спорда сайдарыгар үрдээх элбэх үлэ ыытыллар. Биһиги бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр бүгүҥҥү мунньахха бу спорт общественнаһын кытта көрсүһүү мунньаҕар. Оннуттан биһиги эмиэ бу Ньурба улууһугар хайдах үлэлииргэ Онно ханнык направлениеҕа салайтаран үлэлиирбитин биһиги эмиэ баҕа өттүбүтүн эттибит. Ньурбаҕа сөрүү түмүгүнэн оройуоҥҥа физическэй культураны уонна спорду сайыннарыыга Леонид Спиридонов уонна Алексей Иннокентьев 5 сыллаах болдьохтоох бииргэ үлэлэһэн сөбүлэһиитин түһэристилэр. Ньурба улууһа кэскиллээхтик сайдарыгар киэҥ олук уурулунна. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Ньурба, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги Ньурба улууһа бу спортивнай оонньууларга бэлэмнээх дьэ инникитин өссө даҕаны бэлэмнэнэрин, маны курдук эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьалларын көрдүбүт, иһиттибит. Дьэ, онтон бу кыһыҥҥы кэм барахсан төһө даҕаны кэрэ буолбутун иһин, оттон бу тоһуттар тымныыта киһи доруобуйатыгар иһин биир билэ туора оруолу оонньуур буллаҕа дьи. Онтон холобура бу кыргыттар баттаххыт холобура мантахха сылдьар булааччы бэргэһэттэр. Онно Оннук ээ, били кыһын буолла, биһиги баттахпытын көрүммэппит, киниэхэ болҕомто уурбаппыт диэн буолуо суохтаах. Би хорохтор маны тиһаныллар. Капюшон кэттим, бэргэһэ кэттим, бүттэ бардым. Онтон саас сайын эрэ баттахпытын оҥостуохпут, кэргэтиэхпит диэннэр токкуйдуулар. Ол олох сыыһа. Уонна бу баттахпытын ол оннук бүгүн кэпсэтиэхпит. Баттахпытын кыһыҥҥы кэмҥэ хайдах көрүөхтээхпитий, киниэхэ хайдах болҕомто ууруохтаахпытый, ону тэҥэ хайдах баттахха хайдах тараах барсарын, кинини хайдах сууйабытый, тарыыбытый диэн бу үгүс ыйытыыга биһиги бүгүн хоруйдаах олоробут. Ол курдук бүгүҥҥү сарсыардабытыгар биһиэхэ Сандра Жигусова ыалдьыттыыр, кини эстетист, трихолог буолар. Үтүө сарсыардан, Сандра. Дьээн бу баттах наукатын диэххэ, баттаҕы барытын үөрэппит, чинчийбит, оттон манна бэйэн идэн курдук буолар буллаҕа дии. Бу туһунан эн үгүһү билэҕин, онон эйигин бу сарсыарда ыҥырдыбыт, көрөөччүлэрбитигэр кыһыҥҥы кэмҥэ баттаҕы хайдах харыстыыбытый диэҥҥэр сүбэ-ама биэриэн диэммит. Дьэ, оттон саҕалыахха буллаҕа дии, бастаан дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ биһи баттахпытын хайдах харыстыахтаахпытый? Онтон бастатан туран, конечно же, маннык таһыгар таһарбаппыт баттахпытын ни в коем случае. Ынырык элбэх кыргыттар оннук били кэргэмсийэн, игин маннык таһыгар таһаарбыт буолаллар дии кыһын тыбыс тымныыга. Оннукка баттах наһаа хайыр сухойданар, тостор. Тоҥон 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 тостор. Аха, уонна били температура дьиэҕэ таһырдьа маннык ыдьан эмиэ хайыр дьайар баттахха. Резкие перепады температуры диэн ха. Онно буоллаана олен кыһын олох баттахытын харыстаан кистии дьахытын наада иһиджа. Онтон төһө суунуохтаахпытый холобура сайыҥҥы кэмҥэ көрүү атыын холобура кыһын биһиги төһө суунабытый сууммаппытый итиннэ эмиэ хайдаҕый? Оттон били кыһын бэргэһэ кэтэр буламмыт быдан түргэнник манна киттийэр. Бэргэһэбитин часто хуйуохпутун наада. Уонна оттон по мере загрязнения диибин. Маннык нет четкай правила хоох. Хайаан да үс күн буолан баран сууйуохтааххыт диэн хоох оннук правила. Били киһи атын атын буллаа дии. Ол иһин по мере загрязнения диэн киттийдэр хуунан иһин. Хоть каждый день, если требуется. Дьыбын трихолог буолаҕын, ото трихология диэн бу баттах науката буолар буоллаҕа дьэ. Ото бу наука өттүттэн көрөр буоллахха, киһи баттаҕын доруобуйата бу киһи баттаҕа төһө кытаанаах, төһө маннык маннык сымнаҕас буолара туохтан тутулуктаах эбитий? Бу киһи аһыттан дуу, эбэтэр туора витамин дуу, итини баһал сырдатара. Эбэтэр били аҥардас бу шампуннарынан эрэ дуу. Аа, дии. Ох, маннык диэн этиллэр дии. Состояние вот киһи баттаҕыттан, чүөчэ баттаҕыттан дьэ, например, да, можно определить состояние здоровья человека. Ага, ол иһин ичискиттэн барда тутулуктаах. Ис здоровьең барыта үчүгэй буола баттаҕа. Да, витаминнэргин барытын ну, дефициты диэн бар дии. Онтойдоргун көрөҥүн барытын устраняйдыахтааххын. Онна желательно, конечно, бли витамины всегда пить обязательно. Потому что бли баттах туспа орган ботах буллаа дии. Биир киһи маннык исиһиттэн тутулуктаах. Сөп ото тараахтарбытыгар киириэххэйиҥ. Хайдах баттахха холобура жирнай баттахха, убаҕас баттахха, хойуу баттахха, уһун, кылгас баттахха хайдах тараахтар бассалларый? Оннук определение хоох. Жирный диэн буллаҕына ото жирный баттахха шампунь хөптүбэһэр шампунь наада. Онтон тараахтарга буллаҕына, например, көнө баттахтаах кыргыттарга Бу биһиги холобура саха кыргыттара бары көнө баттахтаахпыт дии. Тан Ата бары бодах. Азиатский тип болар. Да, бары бодах. Кудрявайдар эме барды. Баллар мандык сахсахай баттахтаахтарга хөп. Бу, например, мин курдук сахсахай кудрявай баттахтаахтар тараныллыбат, например, онну баттаҕа. Тоҕо? Очоҕуна хайдах Ата илистен хаалар булла. Ата очоҕуна хайдах таранаатын? Илистер аха, илистеңин бэйэн хордоноҕун тарыхатааҥынса. Онтон иккиһинэн буллаҕына тараатаххына мындык кудрявай буолбакка мындык пух эрэ булар буллаа дьэ. Ол иһин тараабаппыт. Очону биле суунан баран, бальзамнанан баран, маскаланан баран. Аха, кондиционердаан баранган биитте тарыыгын. И то маннык илиигинэн тарыххын сөп, либо маннык бу маннык тараах баар дип тангл тизер диэн. Дьиҥинэ көнө баттахтаахха, кудрява баттахтаахха маннык тараах эрэ бассар диэн туох хоох различие хоох Бу тангл тизер диэн үксэ кыргыттар сөбүлээн тутталлар. Тоҕо диэтэр бу тохтара щеткалара хымнаҕас баайы диye. Маннык хамсыыр, хымнаҕас баҕайы очоона хайаабат тостубат баттах маннык тардыбаппыт. Хөп, онна кудрявайдарга аналлаах маннык тараах бар. Ээ, бу кудрявайдарга аналлаах. Бу эмиэ сымнаҕас. Бу манна биир интэриэһинэй баай техника бар. Бу маннык маннык тарааҕынан биһиги маннык эриллэҕэс кудрявай локон оҥорон таһаарабыт манан. Бу бу тарааҕынан. Сөп. Бу маннык тараах бар. Бу маннык тараах. Отон үксэ парикмахердарга аналлаах. Төбөтө ити металлическай тимир дии уһуктаах. Онно бу маннык синньигэс паай дии. Онтойбут наһаа бассыбат. Илистүү баттаҕа хайыыр тырда тардар короче. Аха, ол маннык тарааҕынан туттар хаддара хоччотоһоох. Ол иһин бу тангл тизер диэн баар үчүгэй баайы уонна бу маннык эмиэ маннык хымнаҕас буолуохтаах. Ота тараахпытын хайдах сууйабытый тарыыбытый? Щетканан, дэлби мыылалаан, маннык үчүгдүк Туора маннык специальный анал раствор инник инник тараахха аналлаах бактерияны өлөрөр Антисептиктер эмиэ туһалаахтарын хөп буолуо дии. Антисептик эмиэ туһалыыр. Маннык парикмахерскайдарга баар буолар үксэ маннык раствор. Ол онно ууран баран плюс туох баар эмиэ ультрафиолет диэн туох контейнер курдук аһаа онно уган эмиэ. Ото биир тарааҕы төһө уһуннук туһаныахха сөбүй? Эбэтэр били аҕыйах ый буола-буола уларытыахтаах. Аһаа, дьиҥинэ уларытыахтаах. Били зубной щетканы уларытабыт ый буола-буола уларытыахтаах. Үс ый буола-буола. Үс ый дуу. Дьэ онно курдук ый ый буола-буола. Уларытын. Аһаа, көрүөххэ наада. Оннотон бу төбөбүтүгэр кровообращение үчүгэйдик бу хаан эргиирэ барарын тутту батахпытын тараана сылдьан дииллэрдии. Онно чө түргэнник уһун. Бэйэтэ массаж болар буллаажы. Сөп күндү көрөөччүлэр манны курдук биһиги баттах доруобуйатын уонна бу баттаҕы кыһын хайдах турукка илдьэ сылдьарбытын туһунан кэпсэттибит. Биһиэхэ бу Сандра Жугусова сүөдү кэпсээтэ. Кини трихолог эстетист махтанабыт. Махтал. Сөп, күндү көрөөччүлэр, манан бу Күҥҥүт көдьүүстээх буоллун, ыраҕа тыллыктаах буоллун уонна туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун.